Namminersorneruneq pillugu inatsiseqalerattali oqartussaaffiit arlallit tigoreeraluarpagut. Taamaattoq oqartussaaffiit amerlangaatsiartut suli Danmarkip akisussaaffigai. Nunatsinninngaanniit qinikkat marluk suli suliassaqangaatsiarput, apeqqarissaarneq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Akisussaaffiit 32 Danmarkip suliataaniipput. Taakkunannga ilaapput politeeqarneq, eqqartuussiveqarneq, pineqaatissiisarneq, aammali pingaaruteqarluartut tassa nunanut allanut politikki illersornissamullu politikki. Tamakkuuppullu aatsaat namminersulivikkutta tigusinnaasagut. Siullermik tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Apeqqutissara siulleq tassa naatsunnguamik akisassaavoq. Folketingimi suliassaq ataaseq sorleq pingaarnerutippisiuk? Per? Siullermik pingaarnerpaajutipparput una, imaattoq. Tapiissunik taaneqartartup allanngortinnissaa, akitsuutinngortinnissaata suliniutiginissaa, taava pingaarnerpaatut uani aamma isigineqartariaqartoq akisussaaffiit aatsaannguaq taasarni, nunanut allanut politikkip tungujornerpaamik nunatsinnut nuunneqarnissaa, tassaniikkamimi aamma nunanit allanit niveqateqarnermik annertoorujussuarmik taanna imaqarmat, aamma taanna pingaaruteqartorujussuartut isigaarput. Qujanaq. Ilissimi Demokraatit. Uanga suliassatut annerpaatut tigorusutara tassaavoq avammut niuersinnaanerup qanoq pitsanngorsarnissaa. Tassa aningaasaqarnitta Kalaallit Nunaanni ilorraap tungaanut saassinnaassammat, avammut niuernitta siammasinnerusumik ammarneqarpat. Ja, qujanaq. Siumut? Tassa uagut Siumumi pingaartipparput nunanut allanut sillimaniarnermilu nunanut allanut oqaloqateqarnerit nunarput pineqaraangat, nunarput siuttuusassasoq oqaloqatigiinnerni Danmark peqatigalugu. Taanna isumaqarpugut piffissanngortoq taamatut inissinnissaa. Ja, IA-kkummi? Ja, tassa nammineq illit aallarniigakkit oqaatigivatit, nunanut allanut tunngasutigut politikkeqarneq aammalu sillimaniarnikkut illersorneqarnikkut politikkeqarneq suli oqartussaaffiginngikkippat. Tassa 2009 namminersorneq eqqukkatsigu tassa oqartussaaffik ilungersuaraluaqaluta angunngitsuugarput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinnut ukiuni aggersuni Folketingimi sulinissatsinni apeqqutaannarpiaq annerusumik oqartussaaqataalernissarput, sunniuteqarsinnaalernissarput taanna sorsuutigiuarniarparput. Ja, qujanaq. Atassummi? Atassumminngaanniit nunatsinni suliffissanik pilersitsinissaq siunertaralugu taamatullu inuit atugassaritsitaat qaffassarniarlugit Danmarkimi nunatsinnut aningaasaleerusussuseq aqqutissiuunniarparput aammalu nunaninngaanniit allaninngaanniit nunatsinnut aningaasaleerusussuseq aqqutissiuunniarparput Folketingiminngaanniit. Yes, qujanaq. Taava naatsunnguamik aamma itisiliilaassuusisoq taannarpiaq toqqarsimanerlugu Periminngaanniit aallarteqqikkutta. Tassa una tapiissutininngaanniit akitsuutinik taaneqarnissaa tunngaviulluinnaqqinnaarparput, januaarip sisamaani Søndags Avis Danmarkimi TV-avisit sapaatikkoortartumi oqaluttuarisaanermut pingaaruteqarluinnaqqinnaartumik nunanut allanut ministeri Martin Lidegaard nassuerutigigamiuk nunatta pingaaruteqarluinnaqqinnaassusia Danmarkimut. Tassuunartaatigut isaasalerlugu matuersaatigisaramikku, nunap pissaanilissuit naalakkersuisunut ajornannginnerusumik attaveqartalernissaminnut. Taamaattumik tassani nassuerutiginninneq atorluarlugu tapiissutigiunngimmata kisianni nunarput iluaqutigigami soorunami akitsuuteqartariaqarpoq. Akitsuuteqarnissaa qanoq takorloorpisi? Akitsuuteqarnissaa takorloorparput assigiinngitsunik tipisuiaqattaarnitsinni EU-mi ilaatigut aamma EU-mut saqqummiunikuuarput 2 milliard euro. Taannalu qallunaat oqanngorlugu 5 milliardinik tunngavigutsigu taannalu imannak takorloorparput ukiuni qulini aalajangersimasuni taanna ukiumut 5 milliard tunniunneqartassat taakkuuppullu akisussaaffiit tunniunneqareersut aamma ilaatigut isaasalerlugu sumiginnarneqareerlutik tunniunneqartartut aamma tassuunartaatigut ila aningaasanik malinnaasinnissaa tunngavigalugu. Qujanaq. Demokraatit. Iva unami eqqaassagukku ila qallunaatut taaneqartarneq handelsbalancerput. Imatut equngatigaa massakkut avammut tunisartakkagut kananiipput, avataanissaq pisaasartakkagut pikanillutik. Taanna narlorsassagutsigu massakkumi taanna ukiumut agguarissat 1 milliard sinnerlugu annaasaqartuaannarpoq. Qanormi iliussuuvoq? Soorunami oqaloqatigiissinnaanikkut qallunaat naalakkersuisullu ukununnga EU-mut, NAFTA-mut, aasiit assigisaanullu tamakkununnga peqatigiiffinnut qaninnerusumik aammalu suleqatigiilluta tamanna angussavarput. Peerinaatsumik ilassutissaqaruit. Tassa unaana ila OECD-mi internettikkut quppersagaat takugaanni tunngaveqanngilaq Folketingimi ilaasortat imaluunniit Folketingimi Danmarkip naalakkersuisut isumaqatiginninniassallugu. Uagut taanna kisitta aalajangersinnaavarput, niueqateqarnerput uagut tamatta akisussaaffigaarput. Soorunami EU-mi nunap akisunerpaa nioqqutissanik aallerfigisaqattaarniarutsigu immitsinnut inorseqattaaginnassaagut. Qanormi ilussuuvoq? Ila OECD-mi takuneqarsinnaavoq agguaqatigiillugu akit pristagsindeksimi taasarpaat qallunaatut. Tassani indeks 140 qallunaat nunaat. Taavalu EU iluini takugutsigu soorlu Bulgariakkut Rumæniakkut indeks 70 ataaqqavat. Tassa imaappoq nioqqutissaq agguaqatigiissillugu pitsaassuseq assigiitillugu Danmarkiminngaanniit affaannaapput. Soorunami ila taava tassani niuerniarneq ajortugut. Nioqqutissaq akia affaannanngortissinnaagutsigu soorunami inuiaqatigiinni aamma atugarissarinnerulernissaq aamma tassani aqqutissiuunneqassooq. Ii, qujanaq. Aappi? Tassami soorunami ila isumaqatiginninniarnerit massakkut nunamut allamut tunngassuteqartut Danmarkip ataaniipput. Taamaattumik Folketingiminngaanniit pingaarluinnarpoq suleqatigiissinnaanissaq. Aammalu imaat tamakku eqqaasaannut soorlu EU-mut atanngilagut. Taamaammat EU-mut arlaatigut isumaqatigiissusoortaarpugut niuernermut tunngassutilinnik. Ii, ilassutissavarpit? Nå, tassa una oqaatigerusullugu nunanut allanut tunngassutsigut politikkimi annertunerusumik sunniuteqarnissatsinnut pissutissaqarluarpugut, pissutigalugu, pissutigerpiarlugu Danmarki naalagaaffeqatigisarput. EU-mut qanoruna qanilliartuinnarpoq, aamma EU-mut pulagaluttuinnarpoq. Tassa imaappoq EU-mi soqutigisatik taakkua annertunerujorujussuarmik aallukkiartuinnarpaat uagullu 1985-imi EU-mi ilaasortaajunnaarpugut. Taamaammat illersortuassagutsigit uagut nammineq soqutigisagut soorlu arfanniarsinnaatitaanerput. Puisip amiinik EU-mi nioqquteqarsinnaanerput. Allarpassuartigullu tunisassiaatitta nunani allani niuffatigineqartarnera illersortuassagutsigu aammalu niuerfinninngaanniit mattunneqassanngikkutta. Taava nunanut allanut tunngassutigut oqartussaaffeqarnerusariaqarpugut. Aamma eqqaamasariaqaratsigu EU-mut ila oqaatigereerikkattut Danmark pulagaluttuinnartoq uagut avataaniittugut. Iis, qujanaq, pingaartitagut tikeqqariarutsigit Siumut. Aap, tassa uagut taanna pingaartillugu ingerlapparput pissutigalugu takuuk ukiorparujunni nunarput Amerikamiunik qallunaanillu aqunneqartunik sakkutooqarnikkut atorneqartarpoq. Kisianni nunarput akiliinerpaajusuaannarpoq. Naak isumaqatigiinniarnernut siuttuunngikkaluarluta. Tassa piniarfinninngaanniit illikartitaanerit, Avanersuarmi inughuit allamut nuutsitaanerat, aammalu piniarfiit ilaat mingutsitaanerat, tassa nunarput akiliinerpaajusarpoq, kisianni siuttuuneq ajorpoq. Siumut isigissagutta qanoq iliussuugut? Tassa taanna tikippara massakkut. Imaakkami ullumikkut Amerikamiut qallunaallu oqaloqatigiikkaangamik qanoq iliornera, qanoq iliunnginnerallu uagut akilertarparput. Taamaammat maannakkumiit uagut sulissutigivarput. Nunarput pineqaraangat aamma sillimaniarnermi nunarput siuttuusariaqartoq, issiavimmi siuttuusariaqartoq isumaqatigiinniarnerni Danmark peqatigalugu. Taannalu pingaarutilerujussuartut isigivarput isumaqaratta uagut soqutigisagut illersorusutagut nammineerluta pitsaanerpaarpaamik ingerlassinnaanngilagut. Iis, qujanaq. Stinne, pingaartitarsi. Tassunga ilassutigilaarusukkit nunatsinni ullumikkut periarfissaareerpoq nunani allani niueqatigiinnissamut toqqaannartumik suleqateqarnissaq. Taamaattumik Danmarkimi nunani allanut ataatsimiititaliaq aqqutigisariaqanngilaq massakkut sulineq taanna toqqaannartumik pereermat. Kisianni uagut tassuma pingaartipparput aningaasat nutaat nunatsinni isertissallugit. Suliffissat pilersikkusukkatsigit nunatsinni taamaasillutik innuttaasut atugarisaat qaffassarsinnaassagatsigu. Aningaasat suminngaanneersut? Tassanngaanniit taanna anguniarniarutsigu taava Folketing aqqutigisariaqarparput. Aqqutissat ilagimmassuk pingaartoq. Taamaasilluni aqqutissiuutissagut aningaasaliinermut fondit nunatsinni sammitinneqartut pilersinnissaat. Imaakkami nunatta tutsuiginassusaa. Danmarkillu suleqatigiinnitta akornatsinni pitsaasumik pippat, taava nunanut allanut aamma nunarput tuniniarsinnaanera qaffassinnaagatsigu. Taamaasilluta tutsuiginassuserput takutissinnaagutsigu nunatsinni aningaasat nutaat nunani allaninngaanneersut aamma aningaasaliissutitigut eqqussinnaagatsigit suliffissaq pilersillugit. Fondinut taakkua aningaasat suminngaanneerniartunut kikkut aningaasaliissappat? Tassa isumaqarpunga uanga Danmarkimi naalakkersuisut, nunatsinni naalakkersuisut suleqatigiittariaqarput qanimut, Folketing taamaasilluni aqqutigalugu uagut Atassumminngaanniit taanna suliniuteerusupparput. Nunat marluk taakkua aningaasaliinermut pilersitsisariaqarput. Kisianni aamma nunat avannarliit taamaasillugit aamma suleqatiginiarsinnaavagut Folketing aqqutigalugu. Iis, qujanaq. Taavalu aajuna. Ia. Folketingimi qanoq tusarneqarnissarput ingerlassinnaavarput. Nillianerussaagut imaluunniit ikinngutinnarnerusumik oqalussaagut. Folketingimi ilaasortaasimasut marluk paasiniaavigaagut. Tamaat sinniisuuffigisussaavaa tassa Inatsisartut ilaasortaanerminngaanniit allaanerussutigaa partii sinniisuuffiit kisiat sinnerlugu ilaasortaaffiunnginnami kisianni Folketingimi ilaasortat marluinnaagamik taava nunarput tamaat sinnerlugu tassaniittussaavoq. Taava imaappoq nunatsinni politikkikkut aperaassutit assigiinngitsut. Taakkua Folketingimut ingerlatassaanngillat, taakkua periarfissiinnartarmata Folketingimi nunatsinnut tapersersuinnginnerusut, taakkua inussiarniinnerusumik kiinnersornissaat. Isumaqarpunga misilittakkakka tunngavigalugit kikkunnit tamanit suleqateqarsinnaanera taama pingaaruteqartorujussuusoq. Tassa imatut ikinngutinnarnerusumik suleqateqarsinnaaneq taanna pingaaruteqarpoq. Soorunalimi akerartuillunilu ikioqqullunilu ataatsikkut ajornakusoortorujussuuvoq, taamaattumik pissusilersuutit pingaaruteqartarput aammalu oqaloqatikkuminartutut pissuseqaraanni soorunami angusaqarsinnaaneq qaninnereersuusarpoq. Oqaloqatikkuminartutut pissuseqarsinnaaneq Atassut. Tassuminngaanniit pingaartipparput taanna kiinnersinnaaneq tutsuiginassusilik aammalu inussiarnersoq. Isumaqarpunga tassa pingaaruteqartoq nunarput tuniniassagaanni taava nunarsuarmioqataanermik ammanermik oqariartuuteqarsinnaanermik aamma tikilluaqqusinermik apuussaqarsinnaaneq taanna pigineqartariaqartoq. Uagut Atassuminngaanniit inuit assigiinngitsut partiiminngaanniit suminngaanneeraluarpata tikilluaqqujuaannarpagut, aamma pingaartipparput suliniaqatigiit assigiinngitsut soorlu peqatigiiffiit taakkua ulluinnarni attavigisarnissaat. Taamaasilluta ersarissumik nipimik anissisinnaanerput kissaatinillu apuussisinnaanerput aqqutissiuutissaatsigu. Qujanaq. Siumut ilissimi? Tassa Siumuminngaanniit pingaartipparput uanga tikilluaqquserpalaartumik nipeqarnissaq. Tassami nalunngilarput ukiuni makkunani unammillernassat annertusiartuinnarput, aningaasat nutaat nunatta pisariaqartippai. Utoqqaat amerliartortut, inissiat pisoqaliartortut, meeqqat atuarfiit pisoqaliartortut. Aningaasarparput ukiuni tulliuttuni pisariaqartippagut. Taamaammat aningaasaleerusutut kikkulluunniit tikilluaqquserpalaarluta aammalu aqqutissiuuseqataalluta atortariaqarparput taanna nipi. Tassami akerartuerpalaartumik imaluunniit nikanginnippalaartumik nipilummut kina aningaasaleerusussuaq. Taamaammat nalunngilarput soorlu Danmarki Spaniakkunnut allanullu aamma aningaasaliisarpoq. Anorisaatit Spaniami aningaasalersorpaat, pensionsselskabit, tamakku aamma nunatsinni aningaasaleerusupput. Kisianni aamma suleqatiginnikkusussusermik takutitsigutta aqqutissiuussisinnaassuugut nunatsinnut inuinullu iluaqutissamik. Suleqatiginnikkusunneq aappi. Peeri? Tassa soorunami ila 99-iminngaanniit 2009-mut Inatsisartuni ilaasortaanikuuvunga, tassani aamma nunat allat sillimaniarneq ataatsimiititaliami siulittaasuunikuuvunga. Taamaattumik kiinnertarneq taanna sungiusimavarput, ila soorunami akeqqersimaarneq allaavoq, kisianni aamma inuk ila unneqqarillugu toqqaannartumik kiinnerfigisinnaagaanni ila ajornartorsiutit qallorlugit imaanngitsoq qungalusuusaariarlugit taava matut tunuatigut akerartuilluni aallartaanneq allaavoq. Uanga toqqaannartuusarpunga inuk, ajornartorsiutit toqqaannartumik taakkartorusuttarpakka, aammalu soorunami nersugassaqarpat aamma taakkua ilanngullugit nersuisarpugut. Ajornanngitsuararsuarmik ukiorpassuarni Folketingimi ilaasortapassuit suleqatigisarnikuuakka, taamaattumik taanna sungiusimavarput aamma Kalaallit Nunaat ajunnginnerpaamik sullinnissaa soorlu aamma Lars Emil Johansenip eqqaagaa pingaaruteqartorujorujussuuvoq, aallartitatut ingerlasussaavugut nunarput sinnerlugu imaanngitsoq partiit ataaseq aalajangersimasoq sinnerlugu. Tassa imaappoq ataqatigiissaartumik kiinnertarsinnaasariaqarpugut. Tassa soorunami ila piffimminngaanniit piffimmi taanna pisarpoq ila inimut isumaqatiginniarfimmi iseraanni silaannaq ingerlaannaq malugineqarsinnaasarpoq, taannalu tunngavigalugu soorunami aamma oqallinnerit assigiinngitsut ila small talkimik taasarpaat aallarniutaasarput taakkualu ilaannik tikkuussisuusarput aamma ila Naleraq sumiippa sumuuna ingerlaniartugut, aamma qanoq ukua nisaarniartigaat soorunami aamma ila imminut ataqqeqqugaanni aamma ataqqinninnermik aamma takutitsisoqartariaqarpoq. Qujanaq. Demokraatit. Ja, soorlu uagut Demokraatininngaanniit ilisimaneqaatigaarput ila suleqatiginnissinnaanera. Taanna pingaartorujussuuvoq Folketingimi qinugaasussat partiit marluk taanna atortariaqaraat. Qanoq suleqatiginnissinnaaneq? Ammasumik taava ila kingullermik takunikuuarput Folketingimi ilaasortaatigut marluk Siumuminngaanneersut, IA-minngaanneersullu qanoq imminut suleqatiginngissimanerat. Tamannalu kinguneqarpoq Savalimmiut massakkut tatiginngilluinnarlutik suleqatiginissatsinnut apeqquserpaatigut. Taamaattumik suleqatigiinnissinnaaneq massakkut pingaaruteqartorujussuuvoq Folketingimuusernissami. Qujanaq. IA. Ja, qujanaq. Ja, ataqqeqatigiinneq, ila aamma ammasumik pissuseqarneq, aammalu suleqatissarsiortuarsinnaaneq, ammasuuneq, aammalu suleqatigiinnikkusuttunut aamma tikilluaqqusineq. Tassa tamakkuupput aqqutissat. Isumaqarpunga aamma Inuit Ataqatigiit ukiuni arlalinni taanna takutittareerput aamma taanna periuseq iluatsittaripput. Tassa kikkulluunniit partiit sorliugaluarpataluunniit talerperliuppata imaluunniit saamerliuppata tassa suleqatigisinnaasaratsigu. Tassa ammasuugatta aammalu unneqqarissumik periuseqaratta aammalu tassa ila inussiarnisaarneq aamma taamatut pigutsigit aamma taamatut pineqarsinnaagatta. Tassa ataqqeqatigiinnermik tunngaveqartumik suleriuseqaraanni taava tassa oqaloqatigiinneq pitsaanerpaaq anguneqarsinnaasarpoq. Ja, qujanaq. Inussiarnisaarlusi ataqqinnillusi nuannaarlusi suleqatiginninniarpusi. Kisianni sakkortulaartumik suleqatiginnittoqarsinnaannginnami Atassut? Tassa uanga isumaqarpunga Atassuminngaanniit una takutittuarlutigu uagut isumaqatiginngikkaluarlugit inuit ataqqillugit pisarlutigit aammali inussiarnersinnaaneq. Kisianni isumaqarpunga tassaniiginnanngitsoq. Nunatsinni iliuusissaqarpugut aalajangersimasunik, tassalu inatsisitigut taavalu aamma naalakkersuinikkut suliaqarnikkut nunanut allanut suliffeqarfinnut pilersitsiniartunut aqqutissiuussinissaq. Taamaasilluni piumasaqaatit allanngoqattaanngitsut ataavartumik tatigineqarsinnaasut pilersinneratigut. Taassuma saniatigut Folketingimi isumagissavarput inuppalaarneq aqqutigalugu. Kisianni aamma tutsuiginassuseq isummanik allanngoraqattaartunik pilersitsinnginneq. Aalajangersimasumik isummersimagaanni taanna tunaartaralugu sulisinnaaneq, naak isumaqatiginngisat akornanniikkaluarluni erseqqissaasinnaaneq atorlugu. Ja, qujanaq. Sakkortulaartumik suleqateqarsinnaannginnatta, Jens Erik? Tassa siullermik oqaaseqqaalaarusuppara Lars Emil Johansen oqarneratuut, Folketingimut aallartittatut sulineq tassa nunatta sinniisaatut isigisariaqarpoq. Aamma isumaqarpunga qinigaaffik kingulleq IA Siumullu aallartitaat suleqatigilluarsimasut. Kialluunniit politikkikkut malinnaasup nalunngilaa nunatsinni IA Siumullu nunatsinni tunngasuni aporaassinnaasartorujussuit illuatungeriittartut. Kisianni isumaqarpunga Folketingimi suleqatigilluarnermi aamma takutitserujussuarsimasut. Taamaammat taanna Savalimmiormiut oqaatigisaa illuatungilertariaqarpoq aamma Aputsiaq oqaatigisaa. Folketingi nunatsinnilu sulinerit Siumukkut eqqarsaatigalugu IA-kkullu assigiinngillat. Assersuutigiinnarsinnaavarput qanittumi puisip pillunga amia. Suleqatigilluartorujussuupput nunatta aallartitaat taakku marluk. Taamaammat oqaluttuaq eqqoqqissaagaluaq oqassalluni nunatsinni aporaammat aamma Folketingimi aporaat. Folketingimi suleqatigilluartorujussuupput. Saamerlernut illersuisut uani qinigaaffimmi ingerlapput. Aamma Grønlandsudvalgimi soorlu issiaqatigiipput suleqateqarlutik Helle Thorningip siuttuuffigisaanni taamaammat ilumooqqissaanngilaq, taava apeqquterneq eqqarsaatigalugu isumaqarpunga tinnersaasinnaaneq imatut akeqartuinngikkaluarluni kisianni tinnersaasinnaaneq atorsinnaasariaqarpoq. Nunatta iluaqutigisinnaasai ujartortariaqarpugut. Naalagaaffeqatigiiffiup iluani suunuku iluaqutigisinnaanngigut. Taavalu aamma qallunaat nalunngilarput ulluinnarni aamma namminneq imminnut ulapputeqarput. Kisianni tusaanngippallaaleqaat tinnersalaarsinnaaneri isumaqarpunga aamma atorsinnaasariaqartoq sakkortusaalaarsinnaaneq. Tinnersaalaarsinnaaneq, Demokraatit. Soorunami sulilluarsimasorujussuupput Folketingimi ukua ilaasortaasimasut. Taava una ima sakkortulaartumik suleqatigiinnissaanera apereeraavit, soorunami Demokraatininngaanniit pikkorissorujussuarput isumaqatiginngikkaluarluta immitsinnut naaperiarfigisinnaanerput. Tamannalu pingaaruteqartorujussuussaaq suleqatigiissinnaanermi Folketingimi. Yes, qujanaq. Atassut? Atassuminngaanniit imaasiorusuppugut qinigaagutta unnuk taanna suleqatissarput paasiutigut kinaanersoq. Taava isumaqatiginninniaqatigiissussaassavarput nunarput sinnerlugu qanoq pitsaasumik anguniagaqarsinnaanerluta. Taakkulu kissaatit anguniakkallu isumaqatigiissuteriarlugit Venstremut apuutissavagut. Taamaasilluta Venstre suleqatiginiaraluarlutigu kisianni oqariartorfigisussaavarput uku nunatsinninngaanniit anguniagassatut aalajangiunnikuugatsigit soorunami isumaqatigiissutitsinni ilaassapput. Tassa piumasaqarniarpusi. Soorunami suleqatigiinneq illuatungeriit. Aap, qujanaq. Kissaataani. Soorunami. Imaqartarpoq. Ja. Peeri? Tassa soorunami ila pimoorussilluni anguniagaqaraanni soorunami aamma isumaqatiginninniarnermi aamma misigissutsinik tunngaveqartartorujussuuvoq. Sunaluunniit pimoorutivikkaanni misigissutsit avaqqunneqarsinnaaneq ajorput. Inuinnakkuluuvugut aammalu ilaanni kissatsittoortarpugut soorlu aamma sungiusimavarput, Inatsisartuni suligaangatta, immitsinnut sakkortulaartumik oqaluussinnaasaraluarluta, oqaluttarfimminngaanniit aqqaraangatta immitsinnut illaqatigiillutalu, kaffisoqatigiillutalu oqaloqatigiissinnaasarpugut, taamaappoq, politikkimi sulineq taamaappoq. Politikkimi sulineq taamaappoq, aap, qujanaq. IA aamma nappaavutit, ilassutissaqarpit? Ja, tassa oqaatigiinnarniarlugu aamma uppernarsarniarlugu una. Ila, sakkortuumik oqaloqatigiittaraluarluta aamma pingaartumik soorlu assersuutigiinnarlugu Dansk Folkeparti-lu uagut Søren Espersenilu oqaloqatigiikkaangat ilaanni pikkunalaavissorsuarmik assortuuttarpugut, aamma isumaqatiginngittaqaagut. Kisianni taamaakkaluartoq aamma ataqqeqatigiittarpugut, isummagut, taakku ataqqisinnaasarpagut. Okay, illit taamatut isumaqarputit, ajunngilaq. Aamma uanga isumaga aamma illit taava ataqqisariaqarpat. Aamma taanna qangali periuserivarput namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitami aamma assortuuttarnikuuqaagut pingaartumik Dansk Folkeparti-lu. Kisianni, ja, taava kisianni tassa ataqqeqatigiinneq taanna anersaarineqarpat soorunami assigiinngitsunik isumaqaraluarluni taava tassa politikki taamaappoq. Taanna akueriinnartariaqarpoq. Politikki taamaappoq, aap, qujanaq. Taava assimi nuisitsilaassaagut. Piffissami kingullermi Arktisk Ministerium tassa eqqartorneqangaatsiartaarpoq ilaatigut iluarineqarnanilu aammali kissaatigineqarluni. Assi tunussinniittut tassa namminersornerup peerneqassaaq, atorunnaassaaq una pilissappat. Johan Lund Olsen, ilumut namminersornerup atorunnaarsinniarissi? Naamerluinnaq. Tassa nassuiaqqeriaraluassavara. Namminersorneq eqqupparput 2009-mi. Massakkut namminersulivinnissap tungaanut tamatta suliniarluta, inuiaqatigiit kalaallit kingullermik taasigatta tassa namminersorneq eqqunneqarnissaanut taasitigigatsigu inuiaat 76 procent qinersisartut namminersorneq akuerivaat namminiilivinnissap tungaanut aqqusaagassat ilaattut. Soormi tassanilu Arktisk Ministerium pisariaqartissavarput? Tassa oqartussaaffiit suli 32 angerlaassassarivagut. 2010-mi januaarip aallaqqaataa oqartussaaffik ataasiinnaq maannakkut angerlaannikuuarput tassa pisuussutinik uumaatinik oqartussaaffik. Tassa aatsitassarsiorsinnaaneq inatsisiliornerlu. Taanna angerlaapparput suli oqartussaaffiit 32 ilaqutariinnermut inatsisiliorneq, eqqartuussiveqarneq, politeeqarneq, pinerluuteqarsimaneq, isumaginnittoqarfimmik pissutsinik tunngasut, inuussutissalerineq pillugu inatsisiliornerit, ila inuiaqatigiinni ulluinnarni inuunerani pingaaruteqaqisunut oqartussaaffik suli danskit Folketingianniippoq. Taamaattumiguna angerlaassassagut ima amerlatigimmata, aamma torersumik angerlaanniarneqartariaqarmata, taanna tamatta suliniutiginiarunaratsigu, tassami inuiaqatigiit kalaallit 76 procentiisa akuersissutigereermassuk namminersorneq, aammalu angerlaassassat taakkuummata, torersumik angerlaanniarneqarnissaat Folketingimi, torersumik aammalu angerlaanniarneqarnissaat, qujanaq, torersumik angerlaanniarneqarnissaat, Siumuminngaanniit uagut taanna isumaqatiginngilarput arlalinnik peqquteqarluta. Ilaatigut ullumikkut nalunngilarput naalagaaffeqatigiinnerup ministeria, tassaavoq ministeriuneq, statsministeri. Ministerieraqarfiit Danmarkimi angisoorujussuakkuutaaramik avissaanngisinnaasartillu ulluinnarni. Taamaammat pissaanerup qeqqaniippoq nunatsinni susassaqartut ministeriuneq Danmarkimi massakkut. Taava immikkut ministeriliutissagaanni pissaanerup pissaanut ungasilliallassaaq, ullumikkut nalunngilarput Naalakkersuisut siulittaasuat naalagaaffeqatigiinnermi ataatsimiikkaangami Helle Thorning-Schmidt peqataasarpoq. Massakkut arktisk ministeriusoq peqataasaleruni pissaanermut ungasilliallassuugut, taamaalillunilu aamma sunniutigisinnaasagut suli oqimaanninngorsinnaallutik. Taamaammat uku tunngavilersuutai ima paasinartoqarsinnaagaluartut kisianni kukkorujussuarnerussasut isumaqarpugut. Aamma tungujortut imaattunngussagunik, siuttunngussagunik Danmarkimi tassa talerperliunerit. Uagut ernumassutigisarpugut naasinnaavoq Søren Espersen Grønlands ministerinngortoq, imaluunniit arktisk ministerimik taajugaa, tassami nuna sorleruna Arktisimiittut naalagaaffeqatigiinnermi Kalaallit Nunaat, taava soorlu Grønlands ministeriamik taaginnarnianngilarput. Yes, qujanaq. Peeri? Siullermik una assut takutinneqartoq, assorujussuaq ila taamannak suleqatigiilluarlusi saqqummernitsinnut naapertuutinngitsorujussuuvoq, kusanaappoq, aamma qujanartumik Siumuminngaanniit taanna utoqqatsissutigineqarpoq, ajunngivippoq taamaattoq. Taamanna oqariarlugu una arfininngormat aamma ersarissumik isummat aniareerpagut taanna isumaqatiginngilaq, kisianni imaanngilaq aamma avissaartuuttugut, ataqqivarput Inuit Ataqatigiit taamanna isumaqarmata, kisianni uagut allalluinnarmik isumaqarpugut akisussaaffigunera tigoraasussaasugut, akisussaaffiillu ila una eqqaamasariaqarparput, inuit kikkulluunniit naalagaaffik peqatigiit aqqutigalugu ila nammineersinnaassuseqarneq piginnaatitaaffeqarput. Uagut killormut tigoraaniarsarivugut, takusinnaavarput Danmarkip EU-mi ilaasortaq qanoq iliortoq, ila, tamatigorluinnaqqinnaavik akisussaaffinnik tunniussiniaraangamik EU iluani taakkua inuiaqatigiinnut taasissutigeqqaarlugit pisarpaat. Uagut killormut noqqunniarsaraagut uffalu inuiattut pisinnaatitaaffigereerugut taanna eqqumiitsorujorujussuuvoq. Ila, akisussaaffik ataasiinnarluunniit avataaniittoq kukkuneruvoq, taamaattumik tuujornerpaamik taakkua akisussaaffik tamaasa tiguniartariaqarput. Yes, qujanaq. Demokraatit? Soorunami uagut IA taanna siunnersuutaa aamma akuerinngilarput. Utaqqissimaqartugut 1987-imut uternianngilagut Grønlandimi ministeriaqarnitsinni. Kisianni aamma Peerimut isumaqarpunga, tuaviornerpaamik angerlaassussagutsigit, misissoqqaarnagit ilumut imminut akilersinnaanersoq massakkut akissaqarnersoq tamanna eqqarsarluannginnerusoq. Akisussaaffinnik angerlaassiniarutta misissorluakkamik aammalu tassa misissorluaqqinnartarpoq ilumut Kalaallit Nunaat imminut akilersinnaanersoq immaqaluunniit assersuutigilaarlara, qanormaa sundheds, imaattorput, peqqinnissaqarfipput massakkut qanoq annernartigiva, qanoq massakkut imminut angerlaassimagutsigu isumaqarpunga, tuaviornerpaamilluunniit angerlaanniarnerlugu angerlaassimagipput. Aaqqissuussinerujussuarmik akisoorujussuarmillu uagutsinnut kinguneqartussaavugut massakkut taanna peqqinnissaqarfipput. Yes, qujanaq. Ja, Peeri, ja, Peeri, uterfigilaariarlugu. Aa, tassa tupinnalaartorujussuuvoq ila uani, akisussaaffiit tiguniaraanni kisianni Inatsisartuni suliassarinnginnerpaat. Liberalitu Demokraatit imminnut taava tassa ila kiffaanngissuseqarneq pingaartitsisorujussuartut. Kiffaanngissuseqarneq pingaartitsisorujussuartut oqalugiarlutik ila, allaat ajorput ila susinnaanngingajallutik ila, akisussaaffimmik tigusinnaannginnatta susinnaannginnatta taamaattoqanngilaq. Ila immiut inuk tatigiguni, kalaaleqatigiit tatigiguniuk, taava suna ajorpa? Uanga kalaaleqatikka tatigigakkit, sapinngitsorsuusoq nalunnginnakkit, taamanna oqariartuuteqarpugut Partii Naleqqaminngaanniit. Ja, qujanaq. Atassut akilaariarit. Qujanaq. Uagut isumaqataanngilagut tassunga eqqarsaat pissutigalugu Folketingimi taakku inatsisiliunneqartartut. Nunatsinninngaanniit Folketingimi ilaasortap akisussaaffigivai malinnaaffigissallugit, sunniuteqarfigissallugit. Taava Grønlandsministeriamik pilersitsissagutta Folketingimi ilaasortatta suliassai taakkununnga nuuppata taassumalu Grønlandsministeriap allat soorlu imarsiornermut tunngasut inatsisit allamik tigummineqartut saaffigeqattaartassavaat taakkua Kalaallit Nunaanniittut qanoq isiniarpagut, uffa massa ministeriamimik immikkut suliaqartoqareersoq. Imminut akilersinnaanngilaq, nunatsinnut kinguarsaataassooq kiffartuunneqarnerput eqqartorujussuarmik pilissaaq Folketingimilu ilaasortatta malinnaasussaaffitik nunatsinnukaqattaaratik marloqiusamik qinigaaffinnik suliaqaratik suliassartik suliariinnartussaavaat. Tamannalu pisimanngilaq. Taamaattumik marluk ajornartorsiut uani qinigaaffimmi pilerput. Kalaallit Danmarkimi meeraallit nuuttartut eqqorneqarput børnetilskudinik pissutigalugu Folketingimi ilaasortatta suliassartik naammassisimannginnamikku. Thulemi ajornartorsiut pinngorpoq pissutigalugu Folketingimi ilaasortatta ilisimasaat annikissimammata. Taamaattumik Atassumminngaanniit ataatsimiititalianut illersornissamut, illersornissamut nunanut allanut ataatsimiititaliami peqataatinneqarnissapput aqqutissiuukkusukkipput grundlov allanngortillugu. Qujanaq. IA, Arktisk Ministerium qanoq ittuussagaluarami? Takuuk, tassa taanna uterfigeqqilaarit ukua oqaatigisaqattaarpaat tassaavoq qanga pissutsinik utersaarniarsarisugut qanga Grønlandsministeriaqarallarmat. Taamaattoqanngilluinnarpoq. Qanoq ittuussagamimi? Ila Issittoq pillugu ministeri eqqartorparput, aamma naalagaaffeqatigiinneq pillugu ministeri. Tassa pissutigalugu statsministeri naalagaaffeqatigiinneq pillugu ministeriugaluarpoq. Nunanut allanut ministererput, tassa udenrigsministeri, Martin Lidegaard, Issittoq pillugu aamma ministeriugaluarpoq. Kisianni ulloq manna tikillugu taakkua akisussaaffii naammaginartumik suli naammassineqanngillat. Aamma eqqaamalaassavarput, namminersorneq eqqunneqarmat illuatungeriilluta isumaqatigiissutigivarput, danskillu, kalaallillu, illuatungeriilluta isumaqatigiissutigivarput, inatsimmilu aamma allatsipparput. Oqartussaaffinni suli danskinit akisussaaffigineqartuni atugassarititat assigiit, assigiimmillu pineqarnissaq taanna ingerlanneqassaaq. Kisianni taamaattoqanngilaq. Arktisk Ministerium qanoq ittuussagami? Pissutigalugu statsministeriaqarfimminngaanniit nakkutigisassartik iluamik nakkutiginnginnamikku. Suli takorluunngilassiuk qanoq ittuussanersoq? Qanoq? Suli takorluunngilassiuk qanoq ittuussanersoq, qanoq iluseqassanersoq ministerium taanna? Soorunami taanna uagut Statsministerinnguartussap taanna oqartussaaffigaa qanorpiaq isikkoqassanersoq, uagut siunnersuutigiinnarparput ataqatigiissaarisoqartariaqarmat oqartussaaffik angerlaassassagut suli 32-ummata aammalu naammaginartumik maannamut suli isumagineqanngimmata danskillu taanna akisussaaffigimmassuk taamaammat ataqatigiissaarisoqartariaqarmat taamaattumik pilersisoqartariaqarmat. Siunnersuineruvoq statsministerinnguartussagut. Ataqatigiissaarineq, suleqatigiinnermi ataqatigiissaarineq imaluunniit ministeriaqarfinni ataqatigiissaarineq allaanerusinnaanngimmat. Ila massakkut nunatsinninngaanniit naalakkersuisut ministeriaqarfinni qassinut immaqa 20 tungaannut ataasiakkaarlutik saaffiginneqattaartarput ataqatigiissaarisoqaranilu. Taamaalillunilu kigaattorujussuarmik ingerlasoqartoq. Atugassaritat assigiit assigiimmillu pineqarnissaq taanna suliluunniit isumagineqanngitsoq ministeriani ataasiakkaaniluunniit. Taamaattumik ataqatigiissaarisoqartariaqartoq. Taannaana uagut aaqqikkusukkipput illuatungeriillu danskillu kalaallisut isumaqatigiissutigeriartigu. Ja, qujanaq. Atassut qangali nappaavutit. Qujanaq. Issittoq pillugu ministeriaqarfimmi pilersitsiniaraanni. Uani naalagaaffeqatigiinnerup kikkut Issittumi nunaqarpat? Kalaallit Nunaat kisimi. Sooq taava Grønlands ministeriaassanngila? Taamaattumik ila taanna imminut assertorneruvoq at IA-minngaanniit taamatut oqariartorneq. Aamma ataqatigiissaakkami kina oqaluppa? Nunatsinni massakkut peqqinnissaqarfiup iluani soorlu nunatsinni suliaqaraanni Danmarkimi peqqinnissaqarfik pillugu naalakkersuisumik toqqaannartumik suleqateqartoqarpoq. Taava Issittoq pillugu ministeriaqarfeqassappat taanna aqqutigeqqaarlugu taanna suleqatiginialissavarput eqarsissaavoq, taanna eqqorsinnaanngilaq. Eqarsissaagut aap Siumut. Tassa takuuk una oqaatigisariaqarpoq uanga paasinninnera naapertorlugu. Ullumikkut taakku 32 oqartussaaffiit nunatsinni nuussornissaat Inatsisartut naalakkersuisullu isumagisassarivaat. Ilumoorputit. Taakkulu aamma oqartussaapput qaqugu sorliit angerlaassussanersut. Arktisk ministerinngortoqassappat taassuma susassaqanngilai, aamma taassuma kalaallit naalakkersugassaqanngilai suut qaqugu angerlaatissanersut. Kisiannili aamma una oqaatigisariaqarpoq ullumikkut ministeriani pissaanilerussuit ilagivaat aamma udenrigsministeria. Tassa statsministeria, udenrigsministeria aammalu finansministeria. Tassa taakkuupput pingasut pissaaneqarnerpaat ministeriani. Massakkut udenrigsministeria ataaniippoq Issittumut aamma tunngasut. Taannalu nalunngilarput udenrigsministeria nunarsuaq tamakkerlugu aallartitaqarfeqarpoq. Tassanngaanniit aamma Kalaallit Nunaat illikartinneqassaguni aamma tassani suleqatigiilluarnerput. Taavalu aamma nunanut allanut angalagaangatta soorlu uanga naalakkersuisuugallarama nunarput nittarsaallugu aatsitassanut allanullu suleqatigiilluartartorujuusagut. Aamma pissaanermut ungasilliallaqqinnermut kinguneqassapput. Taavalu pissaanermut oqarnittuut aamma ungasilliallarneq aap toqaana. Oqarnittuut allat aamma susassarivaat taakku angerlaassornissaat. Tassa 2009 tungaanut ilaatigut aamma Juaakkullu namminersornermut isumaliooqatigiissitarsuarmi annertuupilorujussuarmik sorsuuteqarpugut aamma oqarpoq qallunaat Folketingimi ilaasortaat akerleralugit annertuupilorujussuarmik, ilaatigut uani aamma eqqartorneqarpoq partiit suna Danmarkiminngaanniit ila nunatsinnut akeqqersimaarnerpaajunersoq uanga allarluinnarmik aallaqqaataaniit malugisaqarnikuuvoq tassa annertuupilorujussuarmik Socialdemokratit aamma Kalaallit Nunaanni isiginnittariaasaat ajortupilorujussuuvoq. Taanna oqaatigisariaqarpara. Taamaattumik imannak milloorunni taanna imaattoq ila Kalaallit Nunaannut sullinniaripput 2009-mi pilluta inuiattut akuerisaanissaq taanna anguarput. Aammalu taassuma iluani ila qaqugukkulluunniit kalaallit nammineqqeqqeqqinnaaq aalajangersinnaapput naalagaaffinngorniaruni. Taamaattumik aamma uanga isumaga malillugu Danmarki Issittumiinngilaq ila samaniippoq nuna kiannerungaatsiartoq taamaattumik Issittumik susassaqanngitsutut uanga taarusunneruara, ataqqivakka Inuit Ataqatigiit taamani tunngavilersornerat kisianni isumaqatiginngilakka. IA-mi oqarpoq Grønlandsministeriaqalerutta soorlu suliaq sukkanerusinnaasoq. Taanna ilumuunnginnami? Grønlandsministeri. Grønlandsministeri, arktisk ministeri. Taanna uanga takorloorsinnaanngilara tassa naalakkersuisut maani, taava naalakkersuisut Inatsisartuni peqquneqarnertut tunngavigalugu suliassat assigiinngitsut saaffiginnissutigisarpaat. Aamma uagut Inatsisartuni suliarisartorujussuuvugut taakkua kunngip peqqussutaannik taaneqartartut ilaatigut apeqquserneqarsinnaasut. Taamaattoq taakkua uagut una ila akisussaaffimmik tigusiniarsariniartugut. Taakkualu Inatsisartut naalakkersuisullu imalu inuiaqatigiit uagut taanna suliassaqarput. Ministeriaqarfimmi allami sulineq taanna uanga takorloorsinnaanngilara sukkut iluaqutaassasoq. Qujanaq. Akisussaaffinnik ingerlatsinnguariniarpugut. Demokraatit. Tullinnguupput. Tassami ila taanna ministeriaqarfimmik oqariartuuteqarneq imatut isumaqarpoq nammineersinnaannginnermik immaqaluunniit suleqatiginnissinnaannginnermik oqariartuut. Kisianni ila pissutaavoq imaat, Naalakkersuisut Inatsisartut nammineq aalajangertussaasut angerlaanneqassanersut. Taanna akisussaaffik Danmarkimut nunneqartutut isikkoqarpoq. Iakkoqaartuutaanni. Taamaattumik nammineersinnaannginnermik aammalu suleqatiginnissinnaannginnermik isumaqartutut tusaasinnaavarput. Ilaatigut pissaani annaaneqassooq, sulineq arriillissooq, qanormi akissutissaqarpit? Naamik, sukkatsisarniaripput namminiilivikkiartornissarput. Ila takuuk, angerlaassassat qaqugukkut angerlaanneqassanersut, aap, Inatsisartut Naalakkersuisullu taanna susassaqarfigivaat. Taanna tamaavik nalunngilarput. Aamma allanngortinniarneqanngilaq taanna. Unaana oqaatigigipput, aap, illuatungeriippugut danskillu kalaallillu angerlaassassat aamma eqqarsaatigalugit. Folketingimi ilaasortat aammalu danskit naalakkersuisuisa tamakkua oqartussaaffiit pitsaassutimikkut qaffasissumik inissisimanissaa taanna isumaginiartussaavat, tassa namminersorneq pillugu isumaqatiginninniarnitsinni tassa taanna qitiutitarput. Kisianni maannamut taanna suli naammassiniarneqarneq ajorpoq, eqqartuussiveqarneq qiviaannariarutsigu, politeeqarneq qiviariarutsigu, ila qanoruna aningaasarsiutigut assigiinngissisoqartoq, eqqartuussivinnut suliassarpassuit qaleriiaatiginnalersimasoq Danmarkimi taamaattoqanngitsoq. Tassa tamakkuukkua danskit Folketingianninngaanniit, danskillu naalakkersuisuinninngaanniit aamma naammassereersimaniagassat, tamakkuukkua angerlaassulertinnagit pitsaanerpaamik pitsaassuseqarnissaat qulakkeerniarlugu taamatut siunnersuuteqartugut. Yes. Aamma sukkatsisarusukkatsigit pissutsit tamakkua angerlaassassat. Yes, qujanaq. Atassut? Ja, isumaqarpunga. Naatsumik. Ja, qujanaq. Isumaqarpunga taanna qanoruna immikkut aqqummik allamik sananiarneq taanna ajuusaarnartoq pissutigalugu suliniarneq ajornarnerulissammat. Makku suliniutit akisussaaffiit Danmarkimiittut, Folketingimi ilaasortaatitatta, tigussaasunik siunnersuusiornermigut suliassarivai. Ataasiakkaarlugit aajukua Folketingimi aalajangerneqartariaqartut pitsanngorsagassat. Taama pisoqartarsimanngilaq, taamaattumik qaffannik ajulersut, pitsanngorneq ajulersut. Folketingimi sulisut tassa taanna tigussaasunik Folketing aqqutigalugu siunnersuusiortartussaagami. Ministeriaqarfiup Pitsanngorneq ajuleruni Arktisk Ministeriumi iluaqutaassannginnerluni. Naamik, tassa ministeriaqarfiup tamakku akisussaaffiginngilai, Folketingimiunut ilaasortat nunarput sinnerlugu oqariartortussat aajuku siunnersuutit massakkut aalajangiiffigisariaqarparsi. Ministeriaqarfiup taamaattut siunnersuutit namminneq suliarinavianngilai. Yes, qujanaq. Demokraatit naatsumik. Ja, uanga Stine isumaqatigeqqissaarpara tassunga. Uagut Folketingimut aallartissummata suliassariga ila Kalaallit Nunaat ambassadørissallutik, taava Kalaallit Nunaanni atorfissaqartinera soorlu politeeqarneq eqqaaneqarpoq, taakku pitsanngorsarnissaat, qallunaamik taanna akisussaaffiginngisaq. Folketingimi uagut taakku ministeriaq aqqutiginngikkaluarlugu uagut taakku suliarissavagut. Ministeriami aqqutigalugu, Arktisk Ministeriami aqqutigalugu taakkua pitsanngorsarsinnaannginnerlutik. Uanga isumaqarpunga tamanna pisariaqanngitsoq, uagut nammineersinnaavagut aammalu suleqatigiinnissinnaalluta imaluunniit qallunaat naalakkersuisuini. Yes, qujanaq. Ja, tassa ila oqaatigeqqinnaarlara taanna uteqqinnaarlara. Massakkut oqartussaaffiit 32 suli angerlaassasorisut. Imatut oqartoqarsinnaavoq oqartussaaffiit 32 taakkua 32 ministereqarput. Kisianni ministerit taamatut amerlatiginngillat. Ila sukkanerujorujussuarmik periuseqalissagaluarpugut saaffissaq ataasiinnanngoraluarpat, tassalu naalagaaffeqatigiinneq Issittorlu pillugu ministeriaqarfik. Tassani ataqatigiissaarani pissammat angerlaassassat taava pisariinnerusumik aamma angerlaanneqarsinnaaniassammata. Aamma eqqaamalaartariaqarpoq. Ila aap Folketingimi sulinerput aamma paarilluarparput. Aamma ila aningaasaliissutit soorlu eqqartuussiveqarnermut suliassat qaleriaattorsuanngormata. Kiap ila aningaasat qilamminngaanniit nakkakaanngillat, sulisoqarneratigut, sorsuttoqarneratigut taakkua pissarsiarineqarput. Eqqaamalaartariaqarpoq aamma tamanna. Qujanaq. Peeri, saaffissaq ataasiinnaq naammannginnami? Tassa tupinnalaartorujuuvoq ila eqqarsarlualaariartoq uani ila ukiut 50 sinnerlugit naalagaaffeqatigiippugut. Tassani uagut namminersorneq ulernertinninngaanniit assigimik akeqartitsineq ila atulertinnikuuarput nunatsinni, tassami inatsisitigut aamma tamakkua piiarnikuuagut. Kisianni aamma Folketingimi ilaasortat tamarmik naalakkersuisut Danmarkimi nalunngilluinnaqqeqqeqqinnaarpaat. Ila politiini atugassaritit nunatsinni qanoq ittuunersoq, kisiannili ila tupinnarnerpaavoq sooq Folketingimi ilaasortat Kalaallit Nunaanninngaanniit tamakku sulissutigissavaat. Aaqqereerneqarsimasussaagaluarpoq qangalili 53-imi naalagaaffeqatigiilluni taammatigut, taamanikkulli aaqqereersimasussaagaluarput, ila Ila inatsisitigut ataataqanngitsut politiit Arktisk Ministerium iluaqutaassannginnerluni. Tamakkua pisariaqanngillat aaqqinnissaat ingerlaannaq tamakkua qangarsuartut tamakku aaqqissuunneqartussaagaluarput Danmarkip suaarutigimmagit naalagaaffeqatigiittugut. Yes, qujanaq. Siumut. Tassa una oqaatigisariaqarpoq ila ullumikkut naalagaaffeqatigiinnermut ministeri, tassalu ministeriuneq. Ministeriunerminngaanniillu akisussaaffik allamut nuutissagaanni. Isumaqarpunga kingumut alloriarnerussasoq. Pissutigalugu tassunga inissittussaq. Pissaanikinnerusussaavoq, oqartussaaffiit mikinerarsuusussaapput. Ullumikkut aaqqitassat soorlu eqqartuussiveqarneq aammalu politeeqarneq. Taakkua ajortumik ingerlappata ministeriuneq akisussaasuuvoq, rigsfællesskab ministeriugami naalagaaffeqatigiinnermut. Taava ministeriuneq akisussaaffimmik tikkuuttariaqarpoq, taakku uku imaapput. Ministeriunerup ima justitsministerimut, tassa inatsisit atuutitsinermut ministerimut, allanut pisassaqartunut suliat ingerlatissavai sakkortusaarfigalugit. Tassa ministeriuneq tamanna naalagaanersaavoq. Taava allamut illikartissagutsigu killormuumik kinguneqarpat, suli pissutsit ajornannguunnartut. Taavami. Yes, qujanaq. Ingerlaqqissaagut. Suleqatigiinnermiiginnarallartussaavugut, tassa Folketingimi Nunat Avannarliit suleqatigiiffiat uummarsarneqaqqissanersoq. Isummat paasiniaratsigit aajuku paasisagut. Uanga Folketingimi ilaasortanngoqqikkama 2001-imi ilaasortanngoqqinnissaa sioqqullugu eqqarsaatersuutigaara Nunat Avannarliit Atlantikup avannaamiut suleqatigiiffeqalernissaa Savalimmiormiut kalaallillu. Taava qinersinerup kingornatigut Kuupik Høegh-nilu suleqatigalugit taanna pilersipparput Nunat Avannarliit Killiit suleqatigiiffiat, Nunat Avannarliit suleqatigiiffiat Folketingimi, Atlantikup avannaamiut suleqatigiiffiat. Taanna ajunngitsumik ingerlavoq siunertaqarami namminersulernissamik. Taannali anguneqarmat taava uanga pissussamisoorsuusimanngilanga ingerlateqqinnissaa pissutigalugu Savalimmiormiuuneq kalaaliunerlu naammanngillat suleqatigiinnissamut. Kalaallit Folketingimi ilaasortaasut namminneq suleqatigiinnissaat ajornanngippallaaq aamma Savalimmiormiunut suleqateqarnissaq, tassa nukittunerpaaffissaminiissooq taamatut suleqatigiinnissamut ammagaanni aamma periarfissarsioraanni. Lars Emil oqarpoq maannakkut taanna pisariaqanngitsoq. Kuupilli oqarluni aamma suleqateqarsinnaaneq pisariaqartoq. Stine, imaluunniit tamassi siullermik. Nunat Avannarliit suleqatigiinnera ullumikkut pisariaqarpa? Aappi naamiluunniit. Aappi naamik. Aappi naamik. Stine, ja, Stine, qanoq isumaqarassi? Tassa isumaqarpunga massakkut Savalimmiormiut oqariartuutaat tusarnaarniaqartariaqartut, tassalu nunatsinni suleqatigiinnissaminik kissaatiginartitsinngilaq. Taava uagut nunatsinninngaanniit immitsinnut qiviartariaqarpugut nunarput sinnerlugu suleqatigiissinnaanerput aqqutissiuullugu. Tassa oqaatigeriikkattut qinigaaffiup unnuaani Atassumminngaanniit qinigaagutta taava qinigaaqaterput saaffigerusupparput taavalu qaaqqullugu suleqatigiinnissamut nunarput sinnerlugu kissaatigisassagut isumaqatigiissutigalugit taavalu taakkua Venstremut suleqatissatsinnut isumaqatiginninniarnermut atugassarissagatsigit isumaqatigiissutigissallutigillu. Aap, suleqatigissaagut nunatsinni. Yes, qujanaq. Peeri? Tassa tunngaviatigut soqutiginartoq kisianni ila aatsaat sisamanngorpat unnuakkut Savalimmiormiut kikkut marluk qinigaanersut takujumaarpagut aamma maani kikkut qinigaanersut marluk takujumaarpagut taavalu aamma qanoq Danmarkimi talerperliit saamerlugillu agguataarnerat qanoq ittuunersoq. Tassani aatsaat aalajangiivillugit takusinnaanngussavarput qanoq pingaaruteqartiginersoq ukua nunat avannaamiut Savalimmiormiut kalaallillu suleqatigiinnerat qanoq iluaqutaatigissanersoq imaluunniit iluaqutaatigissannginnersoq. Tassani aatsaat aalajangertoqarpoq Siumunnga oqarsinnaanngilagut naamik imaluunniit aappi. Aatsaat sisamanngorpat unnuakkut takugutsigu kikkut Savalimmiuni maanilu isersimasut tassanngaanniit aalajangersaalluta aallartissinnaavugut suna tikkuussilluni. Soqutiginarpoq. Sooq utaqqisariaqassagatta? Tassa ila naluagut kikkut imaassinnaavoq ila Joel Viltissiminngaanniit marluk isertut assersuutigiinnarlugu ila namminiilivinniartunik taavalu aamma maanngaanniit nutaanik aamma ila qangatut eqqarsartaaseq ingerlakkutsigu aamma angusat takoreerpagut qanoq annikitsigisut taamaattumik nutaaliornikkut nutaamik isertoqaruni uanga ammaffigivara aamma suleqatiginnikkusussaqartorujussuuvoq Savalimmiormiut suleqatigalugit Folketingimi suleqatigiinnissamut. Yes, qujanaq. Demokraatit. Suleqatigiinneq taanna nukittorsaqqittariaqarpoq pissutigalugu ima naatsumik oqaatigalugu ila nipit marluinnaat Kalaallit Nunaanninngaanniit imaluunniit naalagaaffeqatigiinneq anninneqarpata. Nipillit sisamat nipitunerussapput. Isumaqatigiinngikkussi? Isumaqatigiinngikkutta arlaatigut soorunami naaperiarfeqarsinnaavoq, uagut Demokraatininngaanniit tamanna pikkoriffigiuaannarparput. Yes, qujanaq. Siumut? Tassa una siullermik oqaatigisariaqarpoq Folketingimi sulineq aalajangersimasumik maleruagassaqarpoq. Tassa ataatsimiititaliani userniaraanni, tassani sunniuteqarniaraanni ataatsimiinnerit amerlasuutigut matoqqasuusarput. Taava qallunaat partiianut aatsaat suleqateqarluni marluinnaagami nunatsinninngaanneersoq aatsaat isersinnaapput qallunaat partiianut suleqateqanngikkaanni taava systemi taanna atorlugu ataatsimiititaliamut pulasoqarsinnaanngilaq. Assersuutigisinnaavarput qinigaaffik uani IA SF-imi suleqateqarnermini Grønlands Udvalgimi siulittaasoqarfik tigummivaa. Taanna nunatsinni iluaquterujussuuvoq nunatsinninngaanniit taamaattoqarnera. Taamaammat avaqqunneqarsinnaanngilaq sunniuteqaqataarluni sulerusukkaanni maleruagassallu malinneqassappata qallunaat suleqateqarnissaq partiivinik. Kisianni taassuma saniatigut Folketingimi aamma sulineq sorpassuupput allat Folketingip avataani. Taamaammat tassani aamma Issittormiuusugut, Issittoq pillugu ukiuni kingullerni soqutigineqaleraluttuinnartoq. Tassani suleqatigiissinnaaneq, kalaallit aallartitaasa suut oqaluuserineqassanersut, sumut ingerlassanerluta, aalajangiisuuffigisarlugit, qulequtsigisarluni aalajangersimasut. Taanna isumaqarpunga periarfissaasoq aamma. Qujanaq. IA. Ja, tassa nuannaarutigisorujussuuara ataatsimik qinigassanngortitaasa. Naanninngaanniit tassa Steen Lyngeminngaanniit aamma oqaatigineqarmat Folketingimi suleqatigiinnissaq taanna pisariaqartoq. Tassa taanna ippassaanikkunni uagut oqaatigivarput partiinut maani qinigassanngortittunut assut isaappagut ataguli Folketingimi kalaallit suleqatigiiffiat pilerseriartigu. Tassa taanna aqqutissiuunniartariaqarparput. Tassami nunatsinninngaanniit suleqatigiinneq taanna nukittuunngortitsisarmat. Aamma takutittariaqarparput Siumukkullu aamma suleqatigiissinnaasartugut Folketingimi. Jens Eriup erseqqilluinnartumik aamma taanna nassuiaatigereerpaa assersuutigiinnarlugu puisinniartarneq pillugu suleqatigiittupilussuuvoq, arfanniartarneq pillugu aamma suleqatigiittupilussuuvoq. Apeqqutit ataasiakkaaginnannguit pillugit isumaqatigiinngissuteqartarpugut. Kisianni aajuna piviusoq. Savalimmiormiut massakkut soqutiginngilaat, aamma kissaatiginngilaat Atlantikup avannaani suleqatigiit taanna pilersinneqaqqinnissaa. Taava tassa taanna aallaavigisariaqarparput. Taanna aallaavigalugu uagut oqarpugut, isaassivugut partiinut allanut, Folketingimi kalaallit suleqatigiiffiat qaa taava pilerseriartigu. Tassa Savalimmiormiut imminiiginnassavagut, Demokraatit. Uani erseqqissaatissusia ilaa tassa Savalimmiut taanna oqariartuutaa imatut imaqarmat kalaallit suleqatigiissinnaanngippata suleqatiginiarneq. Tassani takutiinnarpaa Siumukkut ima IA-kkullu Folketingimiititaat ataasinnguamilluunniit imminut naaperiarsinnaaneq ajorsimammata. Taamaammat taamanna tusaamanerlugaatitut tiguarput Kalaallit Nunaanninngaanniit. Suleqatigiissinnaanngilasi Siumut, qanoq isumaqarpit? Uteqqilaassavara isumaqarpunga taanna pissutsit piviusunik eqqutsitsinerujussuusoq. Tassami nalunngilarput nunatsinni pissutsit allaavoq, tassani illuatungeriittarput partiit assigiinngitsut aamma IA Siumullu aamma suleqatigiittarnikuupput. Kisianni aallartitatut nunarput sinnerlugu inuit marluk suleqatigiittartorujussuupput. Taamaammat taanna isumaqarpunga illuatungilertariaqartoq. Aappaattullu aamma isumaqarpunga teknikkikkut suleqateqarneq Danmarkimi partiinik aalajangersimasunik isumaqanngilaq kalaallit taava marluk aallartitaat suleqatigiissinnaanngitsut assigiinngitsut aamma nunatsinnut iluaqutissat pillugit. Taamaammat ataasinngormat aamma uanga nammineerlunga tusagassiuutit nalunaarutinik tamanna allappara. Aammalu isaassillunga Issittut pillugu suleqatigiissitaliortoqarsinnaasoq imaanngikkaluartoq Atlantikup avannaamiut, Savalimmiormiut ilanngulugit, kisianni Issittormiut pillugit. Marluinnaat naammappat? Isumaqarpunga Issittormiut pillugit suleqatigiissitaliami partiit allat aamma periarfissaqartinneqartariaqartut. Taamaalilluni kalaallit siuttuullutik kisianni kalitaqarluta taamaalilluni suleqatigiinneq nukittorsarneqarsinnaavoq. Yes, qujanaq. Atassat? Tassa isumaqarpunga Atassumminngaanniit suleqatigiinnissaq, nunarput pillugu sulinissaq pingaarnerpaajusoq. Taava suleqatigiumaassat kikkuussanersut takutikkumaarpaa piffissap. Kisianni uagut Venstremut tassa isaassivugut nunatsinninngaanniit qinigaasunut suleqatiginiartigut piumasaqaatigut isumaqatigiissutissagut immersoqatigiitta suut pingaarnerutissavagut ukiuni sisamani tulliuttuni angussallugit. Taava taakkua nassarlugit Venstremukassuugut oqarluta aajuku nunatsinninngaanniit oqariartuutigisavut erseqqarissut isumaqatigiippugut, taamaattumik aamma taakkua ataqqineqassapput. Tassa imaappoq allanut isumaqatiginninniarnersoq matoreerlugu imaattoq. Isumaqatiginninniarneq appasinnerujussuussanngilaq taamaalissagussi. Naamik, isumaqarpunga soorunami isumaqatigiissinnaanngikkutta, niueqatigiissinnaanngikkutta, taava periarfissaq nutaaq ammaanneqassaaq. Kisianni isumaqarpunga nukittorujussuusugut pissutigalugu maannakkut Venstrep pisariaqartittorujussuuaa nunatsinninngaanniit qinigaasut suleqatigissallugit. Aammali tassani Atassut suleqatigiuartarnikuugamiuk tatigisinnaallugu inissisimavoq. Yes, qujanaq. Tassa una sammisarput naammassivarput, allamut nuuliivippugut. Yes, nunanut allanut politikkimi nunarput sunniuteqaqataarusuppoq. Qineqqusaartut tamarmik taama oqariartuuteqarput, kisianni qanorli una sunniuteqaqataasoqarniartoq aamma sunniuteqarsimaneq naammassimannginnerluni. Ja, tigussaasumik sunniuteqarnerunissaq siunertaraarsi. Maannakkut sukkut equngasoqarami, Atassut? Tassa soorunami tamatta tusaasinnaasara naapertorlugu isumaqatigiittorujussuuvugut. Atassummi uanni qineqqusaarnermi eqqartoqattaarparput ataatsimiititaliat nunatsinnut sunniuteqaqisut, tassani nunanut allanut sillimaniarnermut, taavalu aamma soorlu eqqartuussiveqarnermut tunngasut. Tassani uagut Atassumminngaanniit pingaartipparput aalajangersimasumik siunissami issiatitaasalernissaq anguniarlugu. Ullumikkut angusinnaavarput taanna imatut: Partiit Folketingimi amerlanerussuteqartut suleqatigalugit, taava forretningsorden aqqutigalugu minnerpaamik tilforordnet, tassa imaappoq najussinnaasutut, tusarnaarsinnaasutut peqataasinnaatitaaneq aqqutissiuussinnaavarput. Imaluunniit qinigaaffinninngaanniit qinigaaffinnut, qinigaaffiup iluani partiit suleqatigisat, soorlu Venstre amerlanerussuteqarfiutsiu. Taava taakku aqqutigalugit ataatsimiititaliami isersinnaavugut. Taanna naammaginngilarput, siunissami tunngaviusumi inatsisip allanngortinneratigut taanna uagut qulakkeerusupparput. Taamaasilluta nunatsinninngaanniit partiit tamaasa tassunga suliniarnermut qaaqqugagut. Yes, qujanaq. Qanoq sunniuteqarnerusuppisi, IA? Ja, tassa tunngaviusumi inatsit allanngortinniassallugu ajornakusoortup pilussuuvoq. Taanna ilisimalaassavat. Aamma Venstre suleqatiginiakkassi allanngortinngilluinnarniarpaa. Allanngortitserusuttut saamarliit partiianinngaanneernerupput, tassalu Enhedslisten aamma SF-ikkut. Partiit allat sinneri Folketingimi Venstrekkut Socialdemokratillu tamakkualu tunngaviusumi inatsit 1848-minngaanneersoq, 1953 tassa kingullermik allanngortinneqarmat, tassa nunarput ilanngutissinneqarmat, kingullermik 1953 allanngortinneqartoq, Venstrekkulluunniit allanngortikkusunngilluinnarpaat. Taamaammat taanna aqqutigineqarsinnaanngilaq. Tassa qujanarujussuaq taamatut erseqqissaammat, kisianni inuk suliartorsinnaanngilara tunniutiinnareerluni. Uagut Atassummi taanna ilisarnaatiginngilarput. Taamaattumik ullumikkut uani nikorfavugut, naak ukiorpassuit kingulliit qinersisarninni ilaasarsimanata. Kisianni pingaaruteqarpoq apuussissalluta. Massakkut Venstre oqaloqatigisarnerani tamakkua uagut naalagaaffeqatigiinneq pingaartikkatsigu oqarnikuuvugut Danmarkiminngaanniit naalagaaffeqatigiinneq soqutigineqarpat tamakku minnerpaamik aqqutaassapput, tassalu tunngaviusumik inatsit allanngortinneratigut nunatta naligiissitaasumik inissinneqarnissaa, tamanna uagut Atassumminngaanniit angorusupparput. Venstremminngooq tunngaviusumik inatsit allanngortikkumanngilaa. Tassa. Uagut oqaloqatigisarnitsinni allamik nipeqarput. Toqqaannartumik oqaloqatigiinneq ajoraat tusaasinnaavara. Taamaattumik uagut kissaatigut anguniakkagut apuunniarpagut aamma angussavagut. Yes, angussavasi. Sammisarput saaqqeriartigu. Qanoruna sunniuteqarneruniartugut? Tassa uagut isumaqatigiissuteqartarpugut qinigaaffimmi kingullermi ataatsimiititaliami pingaaruteqaqqisunut nunanut allanut tunngasutigut ataatsimiititami udenrigspolitisk nævn tunngaviusumik inatsimmi kisimiilluni taanna allaqqavoq, tassami ataatsimiititaliap pilersinneqartussaq. Nunanut allanut tunngasutigut ataatsimiititaq, tassa udenrigspolitisk nævn. Tassani ilaasortaavugut. Aamma illersornissaq pillugu ataatsimiititaliami aamma ilaasortaavugut. Qinigaaffimmi kingullermi. Aamma avatangiisit pillugit ataatsimiititaliami ilaasortaavugut. Grønlandsudvalgimi siulittaasuuvugut. Nordisk Rådimi sinniisussaavugut. Nunat avannarliit suleqatigiiffianni tassa sinniisussatut inissisimavugut, aamma ilaasortaavugut. Aamma Issittut pillugu Inatsisartoqatigiit, tassa nunat tamalaat akornanni suleqatigiiffimmi aamma ilaasortaavugut. Yes, inatsit tunngaviusut allanngorteqqaanngikkaluarlugu isumaqatigiissuteqarsinnaanerput aqqutigalugu. Uani pivarput ilanut allu politikkip akisussaaffiup tigunissaa. Ukiorparparujorujussuarni Danmarkip ministerinik assigiinngitsunik Pamiutut inissisimalluta ilaa, tunuani issialluta taanna atorsinnaanngilaq. Massakkut nunanut allanut niueqateqarneq, nunanut allanut politikki imminnut attuumalluinnaqqinnaarput. Massakkut nunanut allanut niueqateqarniarsaralutalu politikkikkullu akisussaaffik tigummiarsinnaanagu taanna imminut naapertuutinngilaat, immitsinnut naalleqarpugut annertuupilorujussuarmik, taamaattumik tuujornerpaamik taanna tigusariaqarpoq. Aamma ilaa puigussanngilarput Pituffimmut isumaqatigiissutit pillugit qanoq pisoqartoq. 2004-mi Itillermi isumaqatigiissusiorpugut, tassani Per Stig Møller, Hans Enoksenillu naalakkersuisut sinnerlugit atsioqatigiipput nunarput pineqartillugu tamatigoorluinnaq Kalaallit Nunaat peqataassasoq. Kisianni Pituffimmut atatillugu qasseriarluni Martin Lidegaard qulaatiinnaagalluta Washingtoniliarput uagullu sinnerluta isumaqatigiinniarluta puigorlugu qallunaat soqutigisasut soorunami illersortussaallugit aallartarput. Uagut sinnerluta naatsorsuutigisinnaanngilarput isumaqatigiit, taamaattumik akisussaaffik tigusariaqarparput. Uagut kalaallit pineqaratta, uagut kalaallit iluanaarnissarput tunngaviusariaqarmat niveqatigiinnikkut, tassaniipporlu aamma nunanut allanut politikki. Yes, qujanaq. Siumut? Tassa siullermik assersuusiulaarusuppunga aasaq imaattoq pisimasoq. KNR nammineerluni allagaatinik takunnissinnaaneq aqqutigalugu Udenrigsministeriamut paasisippaatigut nunatsinniittuusugut, qallunaat amerikkarmiullu oqaluuttarsimasut, nunarput peqataatinnagu nunarput pillugu. Taannalu isumaqatigiissutit aamma unioqqutitsineruvoq. Amerikkarmiut nalornilersimapput kiffartuussisussat Exelis Services peqataasinnaanersoq neqeroortitsinermi qallunaanut saaffiginnissimapput iluamillu akineqaratik, nunarput tassani ilisimatinneqarsimanngilaq. Piffissanngortoq uagut Siumumiit isumaqarpugut, hallo, oqarfigissallugit, uagut soqutigisagut siuttuuffigisariaqarpagut, qallunaat peqatigalugit, kisianni uagut siuttuulluta, uagut isumaqarpugut ministerit assigiinngitsut taarseraattut, naak ataqqigaluarigut, kisianni pisussaaffitsik, qanoq iliorsimanertik, qanoq iliunngitsoorsimanertik, uagut akilertuartaripput, taanna naammalersoq. Uagut siuttuusariaqarpugut. Aap, qujanaq, Demokraatit naatsukunngaamik. Aap, soorlu kiisami paasilersimagaat imaat oqariartuutimaannarpaa ila tassa avammut niuerniarneq nunanut allanut ministerimut qanittuararsuummat. Taamaappormi, taamaammat una uagut taanna anguniarlugu Demokraatini aamma sukataarutigissiipput EU-mut qaninnerulissuutit aamma qallunaat peqatigiilluinnaqqinnartariaqaratsigit. Taavalu imaat oqaaseqarnerani ilaa taakku ministerit paarlakaajaannerani peqataaneq annikitsuut. Aamma taanna Folketingini taamaappoq, ukiut marlukkaarlugit uku paarlakaatiinnaavipput, tamanna unittariaqarpoq. Tamanna unittariaqarpoq, qujanaq. Ilanngutassiamut ingerlaqqeqqaalaassagatta. Inuit undtagelse, tassa kalaallit puisit amiinik EU-mut nioqquteqarsinnaaneranut sukaterineq. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen nioqquteqarnerup ammanerulernissaanut kissaateqartoq oqaloqatigaarput. Puisit amiinik tunngatillugu Folketingimi qinikkat eqqumaffigisariaqarpaat tassa nunatta avataani suugaluartunilluunniit nioqqutissianik killilersuinermut tunngatillugu EU-mi suliaq ingerlanneqartartut. Aammalu sammineqartussat oqaluuserisassat assigiinngitsut nunatsinnut sunniuteqarsinnaasut. Taakkua sammineqalersillugit saneqqunneqarsinnaanngilaq nunatsinni ilaasortaatitat aamma eqqummaariffigilluarnissaat, minnerunngitsumik matumani qallunaat naalakkersuisui suleqatigalugit aammalu EU-mi ilaasortaatitaasut tassani saneqqunneqarsinnaanngilaq suleqatigalugit sunniutigisinnaasai aammalu oqallisigineqartut aallartiinnartut eqqummaaralugit siaruartertarnissaat susassaqartunilu sammineqartarnissaat taanna eqqumaffigineqartariaqassaaq. Ja, tassa suleqatigiissinnaaneq, paasissutissiisinnaaneq, aammalu piareersimasinnaaneq taakkua kissaatigivai. KNAPK-p siulittaasuata kissaataa anguniarlugu qanoq iliorniarpisi, Peeri? Tassa Inatsisartuugutta Folketingimi ilaasortaagutta tassaneereerpoq. Soorunami kalaallit soqutigisai aammalu nunamut allanut niveqateqarnerulernissaq sorsuutigisussaavarput, sorsuutigiuaannaavittussaavarput. Uani aamma annertoorujorujussuarmik suleqatigiissutigineqarpoq ICC-llu versuit marluk, tassa World Wildlife Foundationi peqatigalugu suliat ingerlapput annertungaatsiartumik ilisimasakka malillugit. Tassanilu aamma inuk sila aqqutigalugu aamma KNAPK peqatigalugu Inatsisartuni ilaasortat kattuffiit Folketingimi ilaasortat aatsaannguaq tusarput aamma suleqatigiillutik Bruxellesimi qanittukkut qaammat kingulleq ila saqqummersitsisaqattaarput, kalaallit erinarsortartut, ila imaat inuiattut kalaallisoorlutik annoraarlutillu saqqummeqattaarput. Annertuupilorujussuaq una eqqaamasariaqarparput qanorluunniit ataatsimoortigigaluarutta EU iluani lobbyismi atorneqartorujussuuvoq, tassa ila sunniiniaqattaarnerit ippassaaninnguaq takuarput ila qanoq taakkua akuutissat nerisassanik ila sioraasat assigiinngitsullu tunngavigiinnarlugit qanoq milliarderparparporujussuit suliffeqarfissuit sunniiniarlutik aalajangiisinnaammat, taamaattumik puisit amiinut atatillugu tassaniippoq aamma sunniiniarnissarput pingaaruteqartorujussuuvoq, pisariaqanngilarli taanna aamma danskit aqqutigeqqaarlugit Folketingimi suliassaq. Tassami eqqaamassavarput aamma 2011-mi nunarput sinnerlugu Kuupik Kleist siulittaasuulluni taavalu Antonio Tajani EU vicehøjkommissærip tullersortaa atsioqatigiipput taanna. Qujaffigiinnartariaqarpakkit tallivallaalerpoq. Naannerusumik Demokraatit. Soorlu uagut nersualaassaagut Folketingimi ilaasortaasimasut aammalu tassunga puisit amiinik tunisaqarsinnaaneq pillugu suliaqaqqammersut. Kisianni soorunami aamma sulineq taanna ingerlaqqittariaqarpoq, sorsunneq ingerlaqqittariaqarpoq, takorloorsinnaavarput aamma nunat allat eqqugaaqatigut suleqatiginissaat. Tassami nunarsuarmi pissaaneqarnerpaat nunat ilaasut Norge aamma taassumannga eqqugaavoq uagutsitulli. Taamaattumik misissorsinnaavarput qanoq suleqatigisinnaavagut. Ja, suleqatigiissinnaaneq allaaneq Siumukkut. Tassa isumaqarpugut uani ila inuiaat ikittunnguulluta aatsaat EU-kkutut ittoq millionilikkaanni inullit taamannak tatisimagaatigut pinngortitat tunniussinnaasaat pillugit inuussutitsinni. Taamaasioraangamik naluara ilisimasarneraat ilaqutariippassuit qanoq eqqornerlutsigisarnerlugit. Nunatsinni aningaasat kaaviiaartut ikittunnguugamik. Annikittunnguamilluunniit kalluaraangamitsigut ilaqutariippassuit eqqornerlunneqartarput. Tamanna paasisariaqalerpaat. Tassa ingattarsernerat aperisariaqarpugut naammalinnginnersoq. Soorlu ilaa namminneerlutik 1600 ukkunni ima 1600 ukkunni arferit nungungajappaat. Uagut ullumikkut pisassiisarpugut piviuartitsineq pinngortitarlu ataqqeqqinnaarlugu aamma qaleralinnut allanullu taamaappugut. Piniartut aalisartut ilisimasaat ataqqivagut aamma biologit. Taamaalillutik ingerlatsinerput illersorsinnaasorujussuaq piviuartitsineq. Kisianni taakku millionilikkaat sooq pinerpoq misigissutsitut aallaavigalugit kalluarniartuartarpaatigut sakkortuumik tinnersaaneq atortariaqarpoq. Folketingimi ilaasortat aamma sulinerat tassa Folketingimi oqaluttarfimmi kisianni aamma EU-mi allanillu naapitaqaqattaartarput oqariartuut taanna ingerlatsiinnavittariaqarpoq. Yes, qujanaq. Oqariartuut ingerlatsiinnavittariaqarpoq. Johan Lund Olsen. Ja, tassa pingaarutilerujussuaq nunatsinninngaanniit tunisassiaatitta ila tunitsivissaqartinneqartuarnissaat aammalu niuerfinnit ila mattunniarneqartarnerat taanna akiortuarniassallugu. Ilami inuiannguugut ikittunnguit aammalu qanoruna pisuussutit uumassusilinnik inuuniuteqartuugut aamma aningaasarsiutigivagut aalisarnerput aammalu puisit, arferit tamakkualu. Taamaammat nunani tamalaaninngaanniit allaninngaanniillu tatiniarneqarnerput taanna akiortuartussaavarput. Paasititsiniaajuarneq, qaammarsaajuarnissaq, qinikkanik EU-mi paasititsiniaajuarnissaq qinikkat tungaannut, taanna ingerlattuartariaqarparput. Taanna uanga assorujussuaq ilungersuutigisimavara. Stine Naatsunnguamik. Ja, qujanaq. Tassa Folketingimi ilaasortap suliassarivaa Folketingimi ilaasortaaqatini Danmarkiminngaanneersut paasititsiniaavigissallugit aammalu danskit naalakkersuisui piumaffigissallugit. Kisianni aamma nunatsinni iliuuseqartoqartorujussuuvoq naalakkersuisut Inatsisartut suliniummik tassunga peqataasorujuupput. Aamma nunatta soqutigisaqaqatigiit soorlu ICC, FN aqqutigalugu aamma taamatut oqariartuuteqarnikuupput EU-mut. Nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii uani kalluarneqarmata. Taamaattumik kalluarneqarput taakku, aappi. Suu. Taamani EU-mi tusaaneqarnissamut Folketingi aqqutaavoq. Inissisimaneq tamanna qanoq atorniarpisiuk, Johan? Ja, tassa oqaatiginiarlugu taanna tikinnialeraluarakku. Qaammatit marluk pingasut matuma siorna marlussoriarlunga Bruxellesiartarpunga nunatsinni qinikkat aammalu Danmarkimi qinikkat sinnerlugit. Tassa Danmarkimi Folketingimi ilaasortat tamakkerlugit tulliaqutigalugit taavalu aamma nunatsinni Inatsisartut aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliat aamma sinnerlugit allakkiorpugut allakkisarlungalu EU-mut aammalu EU-mi parlamentarikerit aammalu EU-mi qanormaanna EU-kommissionimi aalajangiisartut aamma paasititsiniaavigalugit angallavigivakka. Aammalu taanna sunniuteqariartorpoq, maannakkut tassa suliarineqaleruttorpoq taanna puisip amianik EU-mut eqquseqqusinnginnerup qasukkartiterneqarnissaa. Taannalu aamma iluatsikkiartulerpoq. Taamaammat aamma suleqatigiikkaangatta iluatsitsisarpugut. Uani apeqqummi Doorisilu uagut assorujussuaq suleqatigilluarsimaqaagut Folketingimi. Aamma Folketingimi ilaasortaaqatigut qallunaarpassuit paasisimavagut qanoq uagutsinnut pingaaruteqartiginersoq. Taamaammat suleqatigiinneq pingaaruteqassutaavoq taanna ilumoorpoq. EU-mi tusaaneqarnerunissaq qanoq atorniarpisiuk? Tassa taanna oqariartuutigisuartariaqarpoq nunatsinni ilaqutariit amerlasuujunngilagut, qassuusantiinnannguuvugut, aningaasatigut aammalu nerisassaqarniarnikkut pinngortitut tunniussinnaasai nunatsinni annertuumik malunnaateqarput. Oqaatigisariaqarpoq ila nunatsinni piviusorsiunngilaq biililiorfimmik pilersitsisoqarnissaa suliffippassuarnik. Kisianni piviusorsiorpoq pinngortitaq tunniussinnaasai inuussutigigigut. EU-milu allanilumi aamma, soorlu Amerikakkunniuvoq aamma. Misigissutsit aallaavigalugit killilersuleraangamitigut. Paasisariaqarpaat inuiaat ikittunnguusugut qanoq aamma meerartagut qanoq eqqornerluttartigigaat qaammat naanerani immaqa nerisassaarunnermi allatigulluunniit akissaarunnermi kinguneqarsinnaasut. Tassa aningaasaatigut ikittunnguugamik. Annikittunnguamik taakku qanoq ilioraangata maani sakkortoorujummik sunniuttarpoq. Paasisariaqalerpaat ilaqutariit qanoq eqqornerlutsigisarneraat. Yes, qujanaq. Puisiamiininngaanniit Exelis Servicemut. Illersornissami isumaqatigiissummi tassa Exelis Servicep kiffartuussinissamut isumaqatigiissut annaaqqammerpaa. Taavali tassa sullissisussarsiornissaq maanna aallartittussanngorpoq. Suliami tassani qanoq inissisimaniarpisi, Demokraatit? Soorunami siullermik tassunga ila Thulemut isumaqatigiissummi ukiuni arfineq-marlunni atuuttussami 2,5 milliarder nalilimmik annaasaqaraluarnerput ajuusaarnartorujussuuvoq. Qanormi iliussuuvoq? Folketingimi sulisaraqarpugut isumaqatigiissusiorluta qanimmut. Taavalu danskit aamma Amerikkarmiut qanimmut tassani najuuttariaqarpugut tusaaneqarluarluta Kalaallit Nunaannut sunniuteqarluarnerpaanissaa anguniarlugu. Tassa isumaqatigiinninniaqqinnissaq. Aap. Aappi. Ja. Peeri? Uanga Folketingimi ilaasortap Kalaallit Nunaanninngaanneersoq suliassaa pingaarnerpaaq tassaavoq Danmarkimut oqariartussalluni oqarluni ilissi taanna suliassarinngilarsi. Kalaallit Nunaannut taanna aalajangissaat kisimik. Tassa taama naatsigisumik taanna oqaatigisariaqarpoq. Yes, allassusassarinngilaat, IA? Ja, tassa soorunami Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut anguniarparput, qanoq illersorneqarnerput pillugu isumaqatigiissutit aammalu taakkua kingornatigut aamma isumaqatigiissutaasartut isumaqatiginniutigineqaqqissasut. Kisianni massakkut pissutsit atukkagut aallaavigisariaqarpagut. Folketingimi aalajangersaatitsivugut januar 22-ani imatut nipeqartumik. Tassa taanna qujanartumik massakkut iluatsikkiartulerpoq. Tassa Exelis massakkut illuartinneqarpoq, Amerikkarmiut ingerlatseqatigiiffiat illuartinneqarpoq. Aallaqqaataaniilli tunngavilersuutigiuaarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit imaakkami. Naamik. Imaakkami illersornissaq pillugu isumaqatigiissutinut taanna naapertuutinngilaq. Taamaammat Folketingimi aalajangersaatitsinikuuvugut Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut danskit kalaallillu ingerlatseqatigiiffiannik isumagineqartassasoq. Tassalu taanna maannakkut naammassiniarneqalerpoq. Yes, qujanaq. Atassut? Ja, tassa massakkut suliat taanna eqqartuussivimmi nalilerneqarsimasoq suli ajorsartunik tassalu suliakkiissutigineqarnikuunngilaq eqqartuussivimmi qaffasinnermi. Taamaattumik suliaq naammassinngilaq. Kisianni pingaaruteqarpoq Folketingimi Kalaallit Nunaat nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamut aalajangersimasumik aqqutissiuunneqarnissaat. Pissutigalugu tamakkununnga sulianut kipiluttunartumik nunatsinni inissisinnaasumik pinngitsoortissagutta allatut ajornaqaaq aalajangersimasumik oqartussaaqataaneq taavalu aamma paasissutissanut pisinnaatitaaneq taakkua qulakkeertariaqarpagut, taakkulu Atassumminngaanniit suliariniarpagut. Qulakkeertariaqarpagut. Siumut? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq ila isumaqatigiissusioreernikuuvoq nunarput illersornissaq pillugu. Amerikkarmiunut aamma qallulaanut. Taanna ataqqineqartariaqarpoq. Oqariartuutit erseqqaarissorujorujussuupput. Nunatsinniittut mittarfiit, Amerikkarmiut mittarfiit, nunatsinni iluaqutaassapput. Taakku ataqqiinnarneqartariaqartut uku taamaammat nuannaarutigisorujussuuarput aamma taanna oqariartuutaammat aalajangiinermi tassani eqqartuussivimmi Amerikkarmiuni. Taamaammat una oqariartuuteqarpoq isumaqatigiissutaareersut ataqqisariaqaraat aappaattullu nunatsinniittut suulluunniit kikkulluunniit nunatsinniippat nunatsinnut iluaqutaasariaqarput. Taamaammat siuttuusussaq isumaqatigiinniarnerni tassaasariaqarpoq Kalaallit Nunaanninngaanneersut qallunaat peqatigalugit. Yes, Kalaallit Nunaanninngaanneersut piffissaraasiit ingerlapallakkami ilanngutassiamut saakkallalaassaagut. Nunatta aningaasaqarniarnera aammalu aatsitassarsiorniarnera sinnattut taakku unikaallaamisimaarallarput. Aningaasaliisussallu nunani allaninngaanneersut aamma naniuminaapput. Minik Rosing nalunaarusiamik Kalaallit Nunaannut iluaqutissatut suliaqaqataasimasoq aningaasaliinissaq pillugu oqaloqatigaarput. Jeg tror først og fremmest, at de kan prøve at skabe en god stemning mellem dem selv og deres Danskit kalaallillu qinigaatitaasa tapersersoqatigiinnissaat pingaaruteqarpoq. Sulianik naammassinnilluarsinnaaneq siunertarineqassaaq nunarsuarmioqataasunullu aamma danskit aningaasaliisussat eqqarsaatigalugit. Sooq Kalaallit Nunaata aningaasaliiffigineqarnissaa soqutiginarnersoq paasiuminarsarneqassaaq. Suliffeqarfinnik nutaanik pilersitsinissaq ammaffigineqarnerusariaqarpoq. Soorlu aningaasaliiffiusinnaasunik aningaasaateqarfeqarsinnaalluta. Kalaallinit ersarissumik kissaatigineqarpat aningaasaleeqataarusuttut piumassasut ilimagilluinnarpara. At lave sådan en konstruktion. Yes, tassa aningaasaleeqataasinnaanermut fondi. Danske politikeri attaveqarfigilluarsigit aamma nunanut allanut nunarput soqutiginarsarsiuk, ilaatigut taama oqarpoq. Siunnersuut qanoq isumaqarfigaasiuk, Siumut? Isumaqarpunga siunnersuut pitsaasuusoq. Kikkulluunniit nunatsinnut aningaasaliiniartut ammaffigisariaqarpugut. Tassami ila ullutsinni ilaqutariippassuit ilungersorlutik inuugamik periarfissannguugut tamaasa ammatittariaqarpugut. Tassa Siumumiut oqariartuuterput. Yes, taamaammat qujanaq. Ammaffigisariaqarpugut. Siunnersuut malinniarpisiuk? Naamik, malinnianngilarput. Tassani misissuisimanerup inerniilerani ikinnerussuteqarluni Guðmundur Alfredsonip oqaaseqaataa maluginiarneqarluinnaqqinnaartariaqarput. Kalaallit Nunaannut pillugu maani suliniartugut. Tassanilu ila Danmarkip suua nunarsuarmioqatigiinni atatillugu 2011 Kuupik Kleist Anthony Tajanip taanna isumaqatigiissutaa siunnerfeqatigiinnissamik isumaqatigiissut taanna misissoraanni tassaniippoq aningaasat naassaanngitsunik periarfissat. Qanittukkut Ban Ki-moon tikeraarpoq, Korea Kujalliup præsidentia tikeraarpoq, tamakkuukkua aqqutissat suleqatiginnittariaqarpugut nunarsuarmioqatitsinnik. Danmarki aqqutigisaqattaarniarutsigu uagut kinnganikorsiornerput ingerlatiinnartussaavarput. Yes, qujanaq, Danmarki aqqutissaanngilaq. Stinni Ilissimi. Tassa soorlu aallarniinini oqartunga nunatsinni suliffissanik pilersitsiniarluta Atassumminngaanniit Folketingimi tassa tamanna suliariniarparput. Nunatsinnut aningaasaleerusussuseq qaffassarlugu. Tassa imatut aqqutissiuunneqassooq. Danmarkimi suleqatigiissinnaaneq nunatsinnillu suleqatigiissinnaaneq pitsanngorsaarutsigu tutsuiginartumik nunarput nunarsuarmioqatitsinnut kiinnersinnaanngussaaq. Taamaasilluni Frankrigiugaluarpat imaluunniit nunat allaagaluarpat nunatsinnut aningaasaleerusussutsimik peqalissaaq pissutigalugu takusinnaaguniuk kalaallit Danmarkillu akornanni suleqatigiinneq pitsaasoq pilersimasoq. Yes, qujanaq. Siunnersuut malinniarpisiuk, Juan? Tassa eqqaamalaassavarput, qanoruna Inuit Ataqatigiit naalakkersuisut siulittaasuuteqarnerata nalaani, tassa Kuupiup nalaanili danskit kalaallillu inuussutissarsiornikkut aamma suleqatigiillutik siuarsaaniarnissaat nunatsinni taanna aallartinneqarpoq. Nalunaarusiortitsisoqarpoq, februarimi ukioq manna saqqummerpoq, tassa Erhvervs- og Vækstministeriap aamma nunatsinni inuussutissarsiorneq naalakkersuisoqarfiup akunneranni nalunaarusiaqarpoq saqqummiunneq. Tassani innersuussuteqarput assigiinngitsorpassuarnik. Innersuussutigineqartut ilaat massakkut aprilimi Folketingimi akuersissutigeqqammerparput. Tassalu qanoruna nunatsinni Vækstfondip aningaasaateqarfik, Vækstfondip aningaasaliisinnaalissasoq nunatsinni inuussutissarsiortunut. Yes, taanna Vækstfondi kisimi aappi qujanaq Danmarkimi, Demokraatit. Sverigemi, nunanut avannarlerni aningaasaateqarfimmi pilersitsinissaq aamma uagut taanna siunertaraarput aamma angorusupparput. Kisianni eqqaavallaaqaara taanna arfininngormat qamani piumasaqartariaqartoq aningaasaasoq. Piumasaqassanngilaq uagutsinnut kiinnissaagut, nunarput tuniniarlugu ila kiinnernikkut tamanna pissaaq piumasaqarnikuunngitsoq. Yes, qujanaq. Taanna ilissi piumanngilarsi sooruna? Tassa ila eqqaamassavarput taamanikkut una nalunaarusiaq saqqummermat aamma ilaatigut Ilimmarfimminngaanniit nassuertoqarpoq. Qulequtaa taamani kusanartuugaluartoq kisianni naalagaaffeqatigiinnerup qitiulluinnaqqinnaarnera uani inerniviani tunngaviummat. Ila qanittukkut qaammat marluk qaangiupput Laurent Fabius nunanut allanut ministeri Frankrigiminngaanniit tassunga 2011 atsioqatigiinnermi naapertuuttorujussuarmik oqaluttoq. Ila nunarsuarmioqatitta suleqatigerusuttorujussuuvoq nunarput naassaanngitsumik pisuussuteqarami uumaatsunik uumassusilinnillu. Taamaattumik kikkut tamarmik suleqatiginnikkusupput piffissariartariaqanngilagut aamma kinnganikorsiortorujussuuvoq Pituffimmi isumaqatigiissut takoriarutsigu ila. Kinnganikorsiortorujussuuvoq ila, qujanaq. Qanormi taanna fondi isikkoqassagami, Atassut? Isumaqarpunga Peeri Partii Naleqqaminngaanniit oqaartuutaa tutsuiginanngitsoq pissutigalugu taakku aningaasat soqutiginneqigunik. Suli takkunnikuunngillat. Taamaattumik taakkuuku aqqutissiuunniarlugit Vækstfondi qujanaqaaq aallartisarneqarsimammat imatut nunatsinni ammaallugu. Kisianni qanittukkut ataatsimiisitsinermi nunatsinnut soqutiginninnerulernissamik ilaatigut ujartuisumi. Danmarkimi aningaasaateqarfiit oqariartuutigivaat nunatsinni politikkip aalaakkaannerusup taavalu aamma inatsisit sinaakkutissat pitsaasut pilersinneratigut nunarput soqutiginarsarsinnaavarput. Taamaasilluni aningaasaleerusussuseq qaffanneqassaaq. Kisianni qujanaq. Naalagaaffiup IA, Vækstfond tassa akuerineqareerpoq. Ja, taavami. Tassa taanna april 21-ani, april 21-ani Folketingimi akuersitigivarput. Tassa nunatsinni aningaasaliisoqarsinnaanngorpoq. Aallarnisaaniartunut, suliffissanut nutaanik aamma pilersitsiniartunut. Tassa suleqatigiinneq taamatut aamma iluatinnartorujussuuvoq, aamma isumaqarpunga aamma qutsatigiinnartariaqaraluarit. Taava aamma taassuma saniatigut aamma suliniutit allat ingerlapput. Tassa Den Nordiske Investeringsbank ataani aamma suliniartoqarpoq suliniutinut Issittumi suliniutigineqartunut aamma immikkut aningaasaliisoqarsinnaanngortussanngorlugu. Tassami imaakkami Issittumi pissutsit sila pissusaa allanngoriartornera ilutigalugu Issittumi pissutsit ila pingaaruteqaleraluttuinnarput. Yes, qujanaq. Kikkut tamarmik ussappaatigut. Una aamma ingerlaneq maanga naannginnartariaqarparput, ilanngutassiamik takusaqaleratta. Qujanaq. Sammisassarput kingulleq aallartiinnaqaarput. Eqqartuussiveqarneq qanoq ingerlava? Illersuisut unnerluussisullu akornanni pissutsit pillugit Kattuffiup Nunatsinni avokaatit siulittaasuata tullia Finn Meinel oqaloqatigaarput. Sådan som det er nu, er der ikke lighed i Eqqartuussivinni naligiittoqanngilaq. Illersuisut unnerluussisunit eqqartuussisumillu ilinniarsimannginnerusarput. 2010-mi inatsisip allanngortinneragut nuna tamakkerlugu illersuisuunermik toqqaasoqarsinnaagaluartoq ukiut tallimat qaangiupput suli toqqaasoqanngitsoq. Taassuma illersuisut ilinniagaqarnissaat siunnersorneqarnissaallu isumagisassagaluarpai. Toqqaasoqanngimmalli nuna tamakkerlugu illoqarfiit arlallit suli eqqartuussivimmi illersuisoqanngillat, tamannalu ajornartorsiutaavoq. Illersuisunngooq ilinniagaqarnerat annikippallaarujussuarpoq. Nuna tamakkerlugu illersuisuuneqarfik suli atulinngilaq. Qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk, Siumut? Tassa ilumooqqinnaarpoq taanna eqqartuussiveqarneq nunatsinni Danmarkimut sanillersuusinnaanngilaq, taanna ajorluinnarpoq aamma akuerineqarsinnaanngilaq. Taamaammat Siumut annertuumik suliaqarnikuuvoq uani qinigaaffimmi naalersumi ilaatigut pilersitsigallarnermik imaluunniit isertitsivimmik Kangerlussuarmi. Upernaarlu manna aamma statsministerip Helle Thorningip oqalugiarnermini arlaanni aamma tamanna iserfigillatsiarpaa nunatsinni pissutsit ajorluinnartut qanoq iliuuseqarfiginissaa aallartereerpoq aamma Siumut isumaqatigiissuteqarnikuuvoq Socialdemokratinut. Uani qinigaaffimmi nutaami qanoq iliuutsit annertuut ingerlanneqartariaqartut, tassa naalagaaffeqatigiinnerup iluani oqartussaaffik ataasiuvoq, tassa Danmarkimiippoq. Taamaammat pissutsit naligiinnerusut ujartorneqartariaqarput, aammalu taanna sukkatittartariaqarpoq. Naligiinnerusut ujartorneqartariaqarput, ja, qujanaq. Peeri, qanoq iliorniarpugut? Tassa, ila sanilliunneqarsinnaanngillat nunatsinni eqqartuusseriaaseq, Danmarkimut eqqartuusseriaaseq, taanna pingaaruteqarpoq. Kulturiga assigiinngillat, aamma piffissaq kingulleq annertuupilorujussuaq Danmarkiminngaanniit isaasalerlugu immaqa usorullutik taamani ila pineqaatinneqarsimasut kingunerisaanik ila pinerluutiminnik uteqqinnginnerusarnera taanna erseqqissaaq, taamaattumik taannartaa ajoquteqanngilaq. Ajornartorsiut uaniippoq, ila eqqartuussiveqarnermi isumalioqatigiissitarsuup siunniussaa ukiut qulit qaangiupput naammassineqareersut Danmarkip naalakkersuisut malikkumannginnamikkit, taakku aningaasaliissutit piumassuseqarlutik aaqqerusussuseqarlutillu aningaasaliiffigisimagaluarunik massakkut kinguaattoornerit pilersimassanngikkaluarput. Taamaattumik pingaaruteqarpoq taakku aamma sulissutiginissaat. Yes. Qujanaq. Atassut? Yes. Atassummi inuit pisinnaatitaaffii pingaartippagut. Soorunami taamaattumik aamma eqqartuussiveqarnermi naligiinnermik inissisimanissaq pingaaruteqarpoq, unnerluussaagaanni ima unnerluussisut illersuisunut naligiinnissaat aamma qanoruna aqqutissiuunneqartussaavoq. Isumaqarpunga aqqutissiuussissuugut? Tassa Folketingimi ilaasortaasussap taakkua naalakkersuisunut apeqquteqaqattaarnermigut aamma tigussaassunik siunnersuuteqartarnerminik suliniutit aallartisassavai. Aamma pingaaruteqarpoq eqqaassallugu inuit pisinnaatitaaffii taakkua eqqartortakkagut nunatsinni pingaarteqisagut. Qulakkiissagutsigu naalagaaffeqatigiinnermi soqutiginnissuseq aallaavigalugu danskit naalakkersuisui piumaffigineqartarput takutitsinissamik. Uagut Atassumminngaanniit naalagaaffeqatigiinneq pingaartikkatsigu tutsuiginarnerusumik piumasaqarsinnaavugut oqarluta uagut suleqatigiinneq pingaartikkatsigu ilissi aamma takutitsissariaqarpusi. Unalu apeqqusernartarpoq. Nunatsinni naalakkersuinikkut partiit suliaqartut ilaasa, Ilaatigut aamma oqaaseqarniassapput. Naalagaaffeqatigiinneq apeqqusertaqimmassuk. Qanormi iliussuugut? Ila tassa taanna apeqquserneqarsinnaanngilaq, eqqartuussivit nukittuut innuttaasut suliffeqarfiutillillu pisariaqartippaat. Kisianni tassa taannaana oqaatigiuariga aamma oqaatigisarparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Oqartussaaffiit suli danskinit akisussaaffigineqartunik pissutsit ajorluinnarput suli. Atugassarittat assigiittariaqarput, assigiimmillu pineqarnissaq taanna aqussiunneqartariaqarpoq. Tassa eqqartuussivinnut taanna suli naammassineqanngilaq, aamma politiit iluanni aamma pinerluuteqarsimasut isumaginnittoqarfiup iluanni suli taakkua naammassineqanngillat. Taamaammat suliassarpassuaqarpugut suli. Qanormi iliussuugut? Ja. Uagut assorujussuaq ilungersuutiginikuuarput eqqartuussivinnut suliassarpassuit qaleriaatiinnalersimasut, justitsministeri ataatsimeeqatigisaqattaarlugu aammalu finansminister Bjarne Corydon ornittarlugu kasuttorfigeriarlugu oqarfigalugu uummaga pissutsit ajorluinnarput, paasilaarsiuk taamatut pineqarsinnaanngillat kalaallit suliffeqarfiutillit innuttaasut nunatsinniittut eqqartuussivinnut pitsaasumik sullinneqartariaqarput. Tigummiaqarpoq sunaana. Taamaattumik tassa taakkua iluatsinniarsimavagut. Ajornanngitsigisumik Danmarkimi ila 450 millioner aningaasaliivoq justitsministeri Danmarkip iluani aaqqiiniarlutik, kisianni nunatsinnut taamannak ila pakkersimaarnerujorujussuaq ila eqqarsartariaqarpugut soorunami taamaattut ila naammassisariaqarpaat naalagaaffeqatigiinnermi oqalunniarlutillu taamannak 450 millioner aningaasaliiriarlugit nunarput qaangiinnarlugu iliorusunngissuseqarnera taanna ajornartorsiuvoq. Naalagaaffeqatigiinnermi oqaluttuartilluta Danmarkip imeraatiinnarlugu aatsaat nammineq soqutigisatik tunngavigileraamikkit naalagaaffeqatigiinnermi pingaaruteqartitsisarnera tassunga killeqartariaqarpoq. Uagut taamani pinnguariinnarsinnaanngilaatigut ila ersarittorujorujussuarmik. Ja, 450 million koruunit aajuku Siumut, qanormi iliussuugut? Tassa isumaqarpunga qanoq iliuutsit annertuut ingerlasut, eqqaamaneqartariaqarpoq aamma maani Nuummi parnaarussivissuaq 300 million nalinga naalagaaffiup sanatippaa. Aamma siorna upernaakkuugunarpoq Inatsisartuni Justitsministeriet Danmarkimi suleqatigalugu anguneqarpoq, qassit 100 million sinnerlugigunarpoq aningaasaliisoqarpoq, imaluunniit qasserpiaanerpoq eqqaamanngilakka, kisianni nunatsinni eqqartuussivimmi eqqartuussaanissamut utaqqisut amerlavallaarujorujussuaramik, qassit tusindiunerput. Taakku ikilisarnissaat malunnaatilimmik immikkut aningaasaliisoqarpoq, kisianni immikkut aningaasaliineq naammanngilaq, ataavartumik aaqqiissutissanik aamma nassaartoqartariaqarpoq uani immikkut qanoq iliuuseqarfiup nalaani. Qujanaq. Eqqartuussaasussat amerlasoorpasippoq utaqqisut, qanormi iliuuseqarfigissavagut taakku? Tamanna tamaat immaqa partiininngaanniit immitsinnut akerlerinngilluinnarluta taanna nalunngilarput. Amerlasoorpassuupput utaqqisut, ukiut sisamat tallimat arfinillilluniit immaqa pineqaatissinninnissaq utaqqisut, immaqa tamakku amerlasoorpassuit immaqa inuunermini ingerlaqqereerlutik immaqa pineqaatissinneqartarput. Tamanna immaqa Folketingiminngaanniit qaqittariaqarparput pimoorullugu. Sami taanna eqqartuussiveqarneq politeeqarnerlu danskininngaanniit suli akisussaaffik pigineqarmat taavalu aaqqittariaqarluni. Qanormi aaqqissava? Soorunami danskinut uagut qanormaa, oqaloqateqartariaqarpugut taakku ajornartorsiutit massakkut kalaallit pigineqartut. Danskit paasisariaqarpaat ajornartorsiuterput massakkut annertoorujussuusoq. Ja, pinngitsoorani ajornartorsiuterput annertoorujussuusoq. Piffissaarukkatta tassa maannakkut qujaffigiinnartariaqarpassi, qujanaq aggerassi. Taavalu ilissi isiginnaartut. Eqqaamallugu pingasunngorpat partiit siuttui aamma apeqqarissaarfigineqassammata. Facebookikkullu aamma taakku aperisinnaavasi. Tassa KNR-ip Facebookiani KNR-imi qinersinermi apeqqutisi allariaannaavasi. Qujanaq unnummut isiginnaarassi, qinersilluarisilu.